Saloi au liuli sau se taimi ona. Matule o se whaafei loa I alo ia e tu sai fo o le tautua wha wau o le si ufonga le tai au fau o le fo ua pale mai le ne yaso. Ai, fai se tātou loto. Si o tātou vivi I pēa I le na whaia I tātou. Lona alofa tū noa. Ua au manu ai fuafuanga o lo whiangai mai tātou le ne yaso. Ai, o se wha alofa, o se whaafei loa I atu. Ia o le ai se taimi. Ai tātou amata mea I le atua. Ia ona tātou wholau wai lea I langi mai le ne yaso. Tātou tapo I atu I le atua I sona vi inga. Pese lena tātou a matai le tātou whainga lotu. Le lepi e whaai umai I upu o masani ai le laulau siva lo tātou atunu. Ai la e langona e lo loto pe ua mafua o na whaonga ina mai e momono I tutonu o le vi inga o le atua lena tātou a matai. Ona iai fo I le tāua o upu ia. Le anga e leo se upu na masani ai Samoa le upu le. E se lava fo I fatunga o upu le atunu o. E momoli ai langona o le feo fofota. E momoli ai ia langona
O Le Fai'oa. A upu aia upu o lo I tono o le tuse salamo. Whaauta o le mea ina mātua le lei, pe ano nofo whaatase o so. A manatula I le aso sā lea na mamai atu nei. O I ai e mā popo ai mato e mā futa ai ni uso ua. Whai fo isi lewa ma loa loa ni aso o mā wā mamao. A wā o le winga nao I tātou o Samoa. E o olo I ni aso whaapitoa. E mana oa ina awane I tepa I le whaamalama le māsani o na sisi o lona loto ai wa ai I le mea na ola ma soifua mai ei. Ai ua sui a lola langona. Pe ua whaapeane a ua te tau ona awane I o toe nofo I talani o le whaamalama le ma tilo tilo I o. I le mea olo I eilo a inga. Ai le leo lo o walulo. Aso saa o tamiti. O le aso saa ele ngata o le isi tā ua ona o le whanau. A o le isi fo ilea o onga tā ua mai I tātou o le aso saa lea. E mawhai e ona o tātou toi poto poto whaatasi. Ma nisi e pele I o tātou loto o whai fo isi lewa o na wā mau ma wala wala. Lea la ua tino mai le upura. Whaauta o le mele lei ma le mātango fie na ua. Pe ano nofo whaatasi lamba oso. A tonu na iei fo se tamaititi na whea ne ale manatu o le whare tua o le whai au ave I ale whai upule e whai mana tau loto o le aso sao tamaiti o le neito sanga lua whelua tasi. Ai e tasi la wa ume tāua no o pikina mai le loto tamaiti ale mātou e kalesia. E ui ai na pei o lo o u le mauti noa le fo ipo le ase fiso ta inga wha le mata upu sili malangona na o langona ina. A le me tāua na yeisa o mea se tasi na o piki na mai le loto tamaiti I la sa. O le mea na o piki na. E tela ina o tātou wa aianga I luma I le whanau. Malalatou tau te tala mai a fionga pa ia le atua. O le whaangai e tia o lātou loto ua maua so lātou sao. E oa I luma I le me masani o na o le whaiwhi au e tūtūla la I mai e I le aso sa. Po nisi fo I o le kalesia o a Suasua o ti a kono I au nanga o whaamanatunga. Pe o la me tāua na o pikia mai. Na o wa ai I mātua. O wa ai I mātua. Masalo ai le ai sisi o matua o mātua na iei. I le mātou whale sā. Na ta pena whaatumutungu lima le aso sā o le whanau. Ioi. Po le alama le tu ai ngā loto no ta pena ai e le matua le te māma le tina le aso sā lea. E le I whaatumutungu lima. O tele mātau ina fo ma o popole pe sa wha le tino pe sa wha pe I. Ai a tātou mapua nea. Ini nai minute. Ma mafau faulo loto I. O le kapena ma le loto. O le mea e wha o sofia I le nganga o le atua. Ioi. E se le tāua o la ua ai le nasa. Le anga e le iaia se matua na I totonu o la mātou wharesana tūtū la ina I o nālo I luma. Ma launga ina mai, ma whaatau loto ina mai, upo le whionga le atua. E le iho I langona le na. A tonu na o lātou toe mawhau whau a tili e pea. I teimi fo I sa talavou ma la iti ai lātou. O no foa I lo no foa ma o whaalongolongo ma le manino ma le tutoa. O te whaanonoa. Ma lingi o loi mata I nisi fo I o whaalongona o le whaau le nā anai whanau. Ai na maua I fo le ata. Ma o mawhau fo I au ia.
le taimi na o lai titi ai o tu lai mai lunga pe o i lātou i le asasana mamai. Na piki ina e le whanau le nganga o lo lātou matua. Wa o nisi au nai tinana o oa i luma. O winga masani ai o tina. E whai lava le tamaya na o le sao whai a, ma wha pēnei o na au i nofoa, ma wha lango ai o le tina lava. O ia e wha ali ali ai. Le nganga ta pena ma le nganga whai whanau le lei. Nei vaenga na no ma o whawhetaia i le atua. Ona o tina, ma mātua. Na o lātou ta pena ina le aso sa tāua. Te le ase whawhetaia o na o alo ma whanau. I lo lātou sao tāua mo i tātou mātua. Na o lātou ta pena ina aile lo ta meiti lua fe lua sifuru maritasi. A o le whaafitai fo i le taua na ngalo. O le whaafitai i le tamā ma le tina. A wā ana le popole i ai. Se mai Manua i le au o lātou whanau. Ma tu i nā atua lātou whanau. E a o ina mea sa tātou whaalongo ma whaafonga i ai. I le asa sa o le whanau. Se le tāua o le asa tau ia i tātou o mātua. Ona ta pena le leifo i ma i tātou ma o tātou loto. A wana o tātou whapeina fo. Ma ia ta pena ma le ato o toa. A wei ina o lale tino. Ma ia whapena ina fo i lale nganga. E wheso o tai le iei mauli o oe le tamā ma le tina. Whatasi ma le whanau i lo lātou aso. Tātou whaaftai le atua o na o le sao tāua o le asa. Whatasi e male nei. Tātou te toi whaafetaia i le atua. O na o le anganga na ta pena i e misionare ma ta mao le kalesia. Le nei aso sa. Le mea matua le lei ma tāua. O le tātou no nofo whatasi. O i tātou oso. Pe tātou te vala la. Le mātou te ngā lulue atu i Long Beach i LA, California nei. O le whaatasi mai le uso ia tova motu sa vai nai a fruen i Aukilani. Ia o tōni se nona i Melepone, Australia. Ai afso tai o tātou mauli i lale nganga. Ona tātou whaafetai ai lea o lo tātou tua. Ina ua whiso tai tātou ma o tātou no nofo whatasi. O uso lava i tātou. Whaafetai lea tua. A wawa e whaamawhanawhana ina fo i mātou ia upu maa fionga pa ia a laua fio. Mātou te mawhanawhana a tili ai pēr. Ilo mātou no nofo vātasi. Ai au foi ona o mātou sa ili, ma tā pena o mātou loto ilo mātou vala. Ma se i o mātou langona vātasi ai. E tā ua o le Fai'oa na tui na mai le whanau ilo lātou asa una mai. Whaftai o na o mea lofa. O upu matala na o mātou vaia, ma o mātou whalongo. O mea ai la le tino na o mātou ai. O maa ona ua maali lia o mātou manao. Ia mo le whaaftai e le tawao na mawai lea i lau fio. O wā o lau fio na e whaia mo i mātou whaaftai. Le ola ma le malosi o whaia i Fai'oa i le nei aso whaaftai le tamai. O le ea ma le okisene mama o mātou mana waina wōlai. Vi ia lau fio. E ui aina luoluangia ma siama whaingata ua whaina ai le wholaunga le lalurangi le nei mai tau o na o whaama. Ai au lava o na o mātou whaafitaia pēr lau fio i mea uma wa e tapena mō la mātou wola.
Tu ina tu ila o fiole ne yaso I folaunga I tiute ma faiwa. Ewi ina pei o masani ai mātou. Ai o sina se kone lava mātou te whata malai. Na vea lea matu ngā e toa ai o mātou langona whiawhia. Ai whapōri uringia I mātou I manatu e levi I ai lau whio. Au lau whio e tapa iai te awa o ina tili I mātou. Ina iau mātou manino ato toa I le alofa o oilo mātou tua. E wala whai mai whai ngatai whai no noanga. Maliu ma leo ti o lo iai pea ia I mātou e le mawai. Au ina I mātou le li ia ina iau mātou loto tele. E whai no pea I mātou o no maftanga ua mautsia. A iau mātou wa ina pea. Le loto tele le atua ua o le unga la valea o la mātou fōlaunga o lo whai anei. Mātou wala au le li ia e vivi I a te oe na ua e wha pale pale I mea ua leu ma ngasala I mātou. A tasi ma le mātou wha sifo I a te oe. Wha mangalo I mātou le tamai. A wari tia mea umai la walofa ina ia tau I le unga o le nei aso. Tu mau pea ona o mātou vi ia la ua fio I mea umalama. Ia ona Yesu Keriso le ali I mara mātou wha ola. Lona sua whapele wala duaila mātou te talo. Vi I ai oe le tamai nei o oe le whaavavau la. Amen. So ua tatou I ai lei ua malo si mai le fili tau mawhai e le petia a o e le kerisiano ie e tu mau wha malo si ua le ai se taini lata mai le ali taimi o le so ua tatou I ai lei ua malo si mai le fili tau mawhai e le petia a o e le kerisiano ia e tu mau wha malo si ua le ai se taimi malata mai le ali oi o lo uso lo tua whawhine mole ali ele se me faingata me ata tutu fantasi ia fusia ele alofa o Yesu a faiwa e tau vai vai wa tau la foa I a upenga Manatua o Yesu Olo o tau tai I le folaunga Uso e ia I le aso Ua ia sauni a mai
fo le tātou whainga lotu. O le soifuanga leo tātou Samoa. E le mawhai au na o tātou o loa i ni porkalame ua whataoto ma whataatia. E au noa lava ma le tapatu i le atua. E le ala ua whapena ina fo i le nei aso i le tātou whilo inga ma le tautua al siu whonga le taia fau. Ia, tau ieina ia longo maalia le whaafonga anga le tātou te paau i le langi. Ia le tātou whainga lotu o tātou whilo ima amatai nai le tātou maafutanga fo i le nei aso. O le whaafeilua ia le siu whonga le taia fau. Ia mātou te whaatalo whaatua le nganga whaaloalo. O le ale o asa mātou whaamatalanga i le tāwhatolu o pa ia te tele o lo tātou atinu. Ai tau ia ina o mātou whapea. Mālo le soifua manuia. Mālo le pale. Ia. Ai lau ia le alofa o le atua. Isa tātou whaapolo, mas tātou whaasangi, mau tātou mana tua pea o ia. Ai o le whaafeilua ia. E whapea tālofa lava. O lo tō soifua, o le tua lava. Ia. Vaenga te tele peo na uta ua, malo le ngā lulue, malo le pale, malo le tautua. Fōringa au nā ia e whina ngalo ai lo tātua tua ia i tātou te ngalue ina. Whao ngā ia i lo tātou malosi, ma le poto na ia fōa i mai ia te uto uma ma i tātou uma. O halawa whaiwa. Wha malom whaaftai ngā lue. Ia ai alo maia. O au nanga fo el si whonga le taia whau. Ia leo so atu mo le neiwi yaso. Amatai na ai te ute ma whaiwa o le neiwa yaso. Ale si whonga le taia whau mo o e Samoa. I so se tafa lava. Atu nu e zese o le lolangi. O lo o tau saili malo ma whioi. Ma tau te whawhiloa ia tua le ngang whaaloa lo talo whalapa. Ia a au tau o ona masani foi neua. Whaatasi mai mo le tau tuaina o lo tau pa ia. Ia o le o lo tai de soa le whionga le. Whaatono le nei au onanga. Sunga le ria wa au ia tula e pasoa whaaftai soa ia ma unei. O lo tau o ona soi foi na Setu Suasua. O le atatou mafuta atu mo le nei wha i tūla. Pa anga mau o mamai o mafuta mai, i whawhiroa i atua le ngang wha aloalo. Le uso i atau wa o no whaatasi mai au ki lani New Zealand, ma lon sei fua Manuia i lau whionga Samoa, e whaatalo whaatuai, i le ngang wha aloalo le whaatasi mai o tamaiti mai Texas, tamo e mile, talo whalava, Mr. Youth, ma lor so i fo Manuia fa pe fa ia fa fe lo ia poi matimu o sunga ia pili ale talo fa lava ke le mete pesa mino o ma futa mai fo ile tamai ta ia tala bailey talo fa lava tala ma lor so i fo Manuia fa te tele lava i lo to fe lo i mai au to sa nganga fa fe lo i mai ia mo le to ele ngang fa tai o ke le mete pesa mino talo falama Julie Lupe Scanlon ni wiki lifi a pe fo ia Tony se nona talo falama Lina Lui fa pe fo on fa fe lo il fa talo fa ia fo rosa muri au maseli i ma lor so i fo muria fa te tele lamba ile mafuta mai fa fe lo i fo il fa talo fa mai mal fa tsmai savelio e fa pe fo carry fa to lai malo tau ipu freten talo fa lava. O le ngang fa lo le fa fe lo ia tuia o Peta Winterstein. Ngalo and se misisa se peti talo fa lava all the way from Etelani out there roa. E fa talo fa foi ma fa fe lo ia fanuo a inga afi a vea a voa ma lo lava le soifo Manuia. O le whawhiroa i a pua, a pulu, o si vasa whesola i tāna whalama, ma lor soi fua Manuia, whaatasi mai New Zealand,
o hana lave matautia ua i tutonu o le fale teini o le tausala fifia klopo malo o hana ia e se mangai o sau vai mango sa kau mafalo komiki ia malo faftai fa fe lo I foi ma fa talo fa tu ia fu tai tu funga o lo ma futa mai one hanga New Zealand ta fe sila fa Henry tui ta no fa lava all the way from Phoenix Arizona mai tau sila fa na ia auto ta lo fa lava Leti na seli ta lo fa malo so for Manuia all the way from Adelaide fa pe fo on fa fe lo ia tu ia sina peta and talatonu siale ma futa mai Camira Brisbane Australia ia fa style fa tsi mai puava al fosio ma lo lava a pe fo ia fa fe lo ia tu ia la fa musili neti South Charles o lo o mafuta mai fa fe lo ia tu le ngang fa lo ia usi mai lan fa fonga o le pesele nei mo o tu malava ia te sau noa ma e sa mai ai fa lau tele to se ma fa fe lo i mo o tu malava sangi mai o manu e o le vavea I le manongi o funga la au sa o su e masa ili awa sa fai o la miti mo o ngai le nganga via va I o wa lo fa anga ua miti ia ele la le saua ave amao e malini loi mata tau lava ina o te pasu susara o ibanu fali mai o so manatu o iai se isi se tasiwa ave amasuiti
tūlai mai tātou te mito e luas fulmaleo no minuta na tāleo le tūlai ono. Por kala meo si fonga le tai au fau ia songa fua te tasi ia o le tūmaupea o na ia por kala mele nā ma le tātou malo e peo na masania ia songa fua au unanga le si fonga le tai au fau ia o le whaatale tanuanga ma le fionga ia vui seinga folava masina mua ia mo nisi foi o mata upu e au lava o na whaamanino a tili pe iai ia lo tātou whaalongo mamau atu ia mea o lo tupu mai lo tātou tunu i Samoa o le whaatasi mai o le fionga ia lo au whai ngā pule pule whaafeilo ia tuai le ngang whaaloalo tālo whalava o le whapea mai a le mana onga o le tometa ia ohana fa mole mole chi fa pele sunga le ti le pese momoli ai o lo faanga mole uso ya kimo fa tai o lo fa ta otoria i mautanga ngase ona o mai o le tino o fa mafan fananga anga le leile tua to fa fuisia le malosi le pese pe a vai wanga fa pe fo inisio fa ta otoria pe i mai o le tino fa tai o le leo han fa feilo ia tu le mafta mai o le fionga ia fui amai lili e se kia tau vao ta lo falava ma lo so i fu Manuia fui amai lili fa pe fo on fa tan lo fa ia sui futinga ia Johnny Tauti ta lo fa ma lo so i fu ia atono le wa ta pena mai le IT le PCP on tar sangaina e o hana lave mai tautia ia kimo ia o le momoli ato lo faanga o hana ia ma lana talo ina ia toi whaafusia le tua le malosi ato toa ia ina ia vave ai o na toi foi ainga ua Manuia whaatasi ai manisi fo o le atunu ia o lo o i mauta ngase ese o na ngase vale o le tino ia mai la tau foi o lo mamai a whaina o la tino i mai i le i te tono lawa mamauta ia whaatasi ai mai foi o mamai o la tau mawhawhau i o le pesele nei mo outou a ua lo whaatua i ohana.
wale minute tali turai ono. Ia, tonu ore nā ua whaamuriina fole, whaafonga anga. Ai nā tau fo o lo ngase. E tu sai fo le pese na awa lo whaetuai o hana lawe mātau tia mo o tau umalava. I whaamanuianga mo aso whanau, pe o na tāusanga mai puava arfosio, ia, whaamanuia ia, le aso soifua o sio nouso, ruta talitua, ia, mo lona aso soifua o loo whaamanatuina i le so. Ia watase fo i manisi, ia ole maua e le tātou porkalaminei, ia a o le so wa a to iai, whaamanatuina i fo i o tau aso soifua, ia o le pesele nei, e le ngata ua awarofa whaapitoa tuai puava advosio mo ruta talitua, ia ai mo outou umalava o le pesele nei mo outou aso soifua. Whaamanuia tuai puava advosio, ia male au unanga si fonga le tai au fau, si mat whafong. Elelei aso mawana whai ele atua. E se ai o le nei aso malona taua. Wa ato ai se isi tau sanga wha au popo e lo soifua. Ono le lofa o le atua malana pule wha a soifua. O ai e le tangata wa ia manatu mai ai. Le tele o nei tau sanga wa ia foa i mai. Fo i le atua le vi inga le wha manu ma le wha whetai. Aua ua ono mea matatau ai. Ia Manuia lo waso whanau. Ia Manuia lo waso whanau. Manuia le atua I lo aso whanau Ia Manuia tau aso whanau Ia Manuia tau aso whanau Ia wha Manuia le atua I tau aso whanau Tuai le mase ualo na fina ngalo A sa moli le ne aso e ale le tatalo Le atua faa fofonga tatalo O le atua e tali mana o ia fo'i E mali e ai o tatou mana o faa tau li whetai ai le o langa O mai o le tino e tapa tau tali ai le malanga Pa whetai le atua i lana wha malo lo mamana Mai malo si ai maula i le tele o nei tau sanga Ia Manuia lo waso whanau Ia Manuia lo waso whanau Ia wha Manuia le atua I lo waso whanau Ia Manuia te waso whanau Ia Manuia te waso whanau Ia wha Manuia le atua Ia, Manuia tele ia whaamana o aso soifua, ia, o i lātou umalamba o lo o whaapitoa i aile nei aso, whaamanatu ai le aso na i soifua mai ai i le lalona nei. Mafuta mai fo inisi o le atunuu, i le tātou porkalame nei, whaafeiloa i atua i le nganga whaalualo, whaatalo whaatua i alua ono Manori, o lo mafuta mai i New Zealand, talofa lava, whapewha an whatalofa ia iose iusitini, talofa malo soifua Manuia, whafte tele lava i le whatasi mai,
Ia, whaatasi fo I manisi ua le maua atu loutou mafuta mai. E whaafeloa e atua I le ngang whaaloalo le au nanga le siufonga le taia fau malana porkalame o le saafi o le Fai'oa mo loutou mafuta mai. Tātou porkalame le so, ia, o pea o le tātou malo e Manuia ia songo fuata I tasi American nei, ia a o le asolua lea I lautou folaunga I New Zealand ma Australia whapefo le tātou atunuu I Samoa. O talafou mai lo tātou atunu e peo na whafonga ina mai e le whionga ia leilua ame tāni elu ia whaatase ma tātou linga whaapisnisi ia ma tātou porkalame o le saafia le Fai'oa porkalame fofoina nā mō le nei aso ai toi whaafeiloa I whaatalo whaatu I le pai o le atunu ua mafuta mai le tātou au unanga I le nei aso. O le ua mafuta mai lui pesa mino talo falava malol soifua lui whaftai le whaatasi mai. O le ua iai le manatu ua amata o na tausui mai foi le tau I lo mātou I tūlangi nei. Asa sifur maltasi le nei o ke topa I le mātou wholaunga ua iai nei. E na ua mae ai le loto ata maiti. Ia le pie fōlinga mai ua amata fo ona tausau le malulu ia I mātou. E le manatu ua iai fo se fisuia inga. E le tau ia o tau I Australia ma New Zealand. A tono e whapena au inga o le fōlaunga o lo tātu iai nei tau o le tausanga. Le ua mafuta mai wa aloa si fuiva. Mafuta mai Queensland o Australia, tāno whalama, mānoro se fua Manuia waloa. Whaftai le mafuta mai. Ia. O tātou whaalinga whaapisnesi ala so ai, ea pe amai al tātou peselea. This is how we do it. This is how we do it. La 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 la. This is how we do it. La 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 la. This is how we do it. Whoa. This is how we do it. Shiva shiva mai se tama. Atongi Shiva shiva mai se teine. Shiva mai. Shiva shiva mai se tama. Atongi Shiva shiva mai se teine. Shiva mai. It's electric. Hey, DJ King T, Fruit Cool Wines. Come on, what? Everybody to the dance floor. Let's go. Ine. You can't see it. It's electric. You gotta feel it. It's electric. Ooh, shock it. It's electric. Shiva shiva mai lue mai. King T's in the house. Here we go, here we go. You gotta know it. It's electric. But you can't hold it. It's electric. But you know it's there. Here, there, and everywhere. I've got to move. I'm going on a party ride. I've got to groove, groove,
Shiva mai se tama. Asomi Shiva mai se taine. Shiva mai se tama. Asomi Shiva mai se taine. Shiva mai. Slide, get electric. Last dance before you exit. Throwback jam, we were made for this. We done took it to the backyard and gave it a twist. Another stamp for my passport, press record. Make way for them big girls on the floor. With a little bit of this, a little bit of that. No matter where you're from, it's where you're at. We going right with it. Hey, we going left with it. Hey, not back with it. Not kick. There we go, we going right with it. Hey, we going left with it. Hey, we going back with it. Not kick. Take us home, let's go. Sunga ua uma ele case Sivala ia mai so mai Masiau aka ua fai si pe ai Manga iau vai ua ova le fea Vai le mea iu se ke ua masaa So solo mai le apu penga fangi pusa apa Up, down, kango yo vai fa sao lo kua Left, right, alu aku lo iluma solo muli mai kua Now come on girl, let's do this right Get on the floor, do the electric slide Ola, eh, ola, eh Ola, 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 ola, eh, ola Toi lima ne minuti na tā leo le tūlai ono, whawhelo e atu whatismai o afutiti masina. Ia e whape whai le whare tua ia whau le isi wao, vi mai o zolo o mafuta mai tālo whalama. Ia e Manuia la le manatu atu le swing o tau. Le lai whaamaunia mai e le tamaita ia lina lui. Ia le manatu fo isa whaalia tu le teimi o mamai. Ia leo whape mai o la whaua a matau na tau me bela ane au setalia i le ni teimi. Lau a mawhanawhana. Ia ai le ilonga lava o na tūlai mai i le swinga manino o lo whatetali e le swinga o le tau. Whape vau na whawhelo e atu e a Kimora Anti, Whamuina Peterson, tālo whalapa, mālo le soi Manuia. Whawhtei tele a futiti e tu sai fo i o le whawhelo i mai. Ia. Ai, o le unanga lava le si whonga le tai o fau. O mawhai lava o nau tau whaafafonga iai ma sila mai. Ia, o le lango malosi mai al company a le Junior Rupios and Canceria Market i le Aio Long Beach i o a lava tau mafa o lo mo o pe iai tangata o tātou tino ia te nane whai o nisi o atu motu al Pasifika o Tonga, Fiti. Ia, e maua umalai le company le sunga ia Rupio mo le whalitua ia fau le lisi wao. Ia, usi mai lat whafong. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. A Rupios Tuna Market e tatonu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale ma moe, supo ma moe a paparusami. Ofu parusami moa tunu masiu pipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai.
e whaamaria ina lo loto pa e fi oto matala atu o a au i le El Rupios Junior Market i to tonu o le ai o Long Beach i le limalua tasi o Long Beach, California, iwa o valu o lima. Telefoni 502 tasi iwa valu valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau o lu au Baile te te se ne ima imau A fi mau lu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whai whapito i te tonu Bai ima sae pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese angi so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia maise arka mare, i o le matua inga se lau apopo e whai e le uparu sami. Ia le uka ku nye ia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i. O le nā fwela tawhala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu umana sound le au Rupert Junior Market, i ta tonu o re ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o loo maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau e fa maria ino lo fina ngaro malo lo pe e fio to matala to au ili El Rupios Junior Market ili ai o Long Beach pe vala au de telefoni de limono lua fa fitu tasi iva valu El Rupios Junior Market. Io o nanga le nā le a Rupios Tuna Canceria Market i le ai o Long Beach. O lo iai fo i te tonu i nā male Vico Western Union ia pe a whai lava o ia i se manatu fo i lea i se wha momoli e lafo i Samoa te sio le meo le fuka a mai e loka mai ki a ia a i nā lava o lo iai ia o le fesuia inga o lo tupe o lo iai le temile nei a e wha o ngā ina le Vico Western Union e lua tā la whāsun marfitu sene Samoa i le tāla Amerika i te mile nei ia o le money transfer e lua tāla fast full ma le tolu sene Samoa ia e maua e le tupe Amerika o lo o whiololo lava lua tāla fast full ma le fitu ia via Vico Western Union o le money transfer lua tāla fast full ma le tolu sene au nanga o lo i tonu o le company ia altamata ia fau le lisi wao ia ma siona li ia le songa ia rupen ia e pe ona tautua i foi mo le community Samoa i le nei tulangi o California i sauti. Whawhelo e atu le whatasmai o Joseph Tausilia ia maror so i Manuia e whape foi le whatasmai o whatalainga ia fiaui vi tawa to lima maror so i Manuia brother ia malo fo ngā lulue le nei yaso fa pe fo ona fa fe lo ia tu ia fa ata a ia leo fa pe fo il songa ia tupu muli au ta no fa talo fa lava malo so i fua malo le tawa ta i fo i fe au le nei yaso fa pe fo ona fa fe lo ia tu ia fo Brian talo fa ma futa mai sini Australia ia e pe lava ona fa ai lo atu o tātou porkalame o le nei aso, ia o tātou malo masani e pe ona masani ai asong fote tasi, ia o le afionga i ta masa tuala, vui seina folava masina mua, ia o nisi o loo tau tuaina la tātou vaenga wha upwhai, ia i Samoa, wha tutua i la tua Samoa utasi, ia pe o nou tau si la fia ai la fionga ia vui seina folava masina mua. Asong fote tasi ia whataltanuanga foi ia sei tātou whaalongo longo foi mau tau whaafonga
E po anisi ta inga fou o lo iai le nei vai tau. Ia e mise lava le malo losia yo tua inga le HRPP. Ia e le whainga malo o lo tūlai mai le nei teimi. Ia ona o le tuai o na whaatino o le whainga pālota la titi po le by election I tū malo fo I e fitu. E pei ona to iai le polo inga le nā e whaatino ala tū whainga pālota. Ina ua maua mai unga o whaamsinonga. Ia e te tau ona toi fo I e tū malo I e whai ala tū whainga pālota. O lo iai la tua inga whapena. Ia, mai le vaenga wha upai al HRPP. Ia, ai se o tātou whaafonga atu po anisi mea fau o lo. Ia, o no le tūlanga le ua, le masino le mau waia mo so oi. E whi lava sai fo I le ea. Whaloa kui o le isi waia. Whaloa mai ingei. Whe loi whanga I runga I le wakia kea. Ko ngeki solo I lalo la au. Ia waia mo so oi a kako. Ia wale mai loa ia po fele tonu. O aso e whaatino ai le whainga pālota a le mea Manuia. E le leia alo tātou whaalongolongo ma whaatalitali pēa. Whaatalitali pēa mo le manino. Awa o le mea Manuia lava. E le o le HRPP se tonu. O le a maila lako sa I ma le whaitio. O le ilo po le mea ua kupu o whaakau fio fi umia I le malo fau ia whainga pāloka ua kaun whai. O rona winga, e le o iai fo I le vaenga wha whai o lo wha foina le malo le nei taimi, le tonu a tō le mea, o mai o iwa mea. O whonga whitalai, o ia le pūlea le mea le. Ia o le tonu sa o alau kākou, kākou whakarikari pēa, e le ia le maua sa o mai ai le whonga whikalai. Ia, po le a tonu a le aso, ua atofa iai, e na te au mai e whaatino aile. Ia ua whai o le mea. E maua loa le fuafuanga ma le tō whaa le vionga le whonga le whono I se aso. Ave loa nga I le ao le malo. Le ao le malo la e pāsia alo ia mai le mea na saini le. Ia ma whaatonu loa le komisino o whainga pālota. Whaatino loa le whi au ma le whaiwa. O ngā kongo ana le whakarikako. Ma o le mea manino ale na. Le ai ala langa mai isi ia. Ka ua solo le mauaso, o le aso. Po le aso fa, po le aso lima ongo, po le aso lima fa. Ka ko whakari pe le whong whakalai. O aso na ua tā ua, pe mua, se fulu ono, ia fast food fa, se fulu lua, se ilonga ua sau le whong whakalai. Ia. O waia mo so oia, o levenga ke a kupulanga sa tā ua ai. Iri kaun kako koe muli ngi waia mo so oi whapenga ia songi, si ua malama umakako. Hare mea e tau au nao tātou fua lele iai. Aua ni whaamaina I tātou I ni mea tala ole mani mea le moni, tātou te mori maua iai. Kauan tātou whaauta lelei. Whaapele ale tangata ia I lona tamali ianga. Ia waile au ngare koe fo ia kore kala ia ke oi. O leo mawhatu mai Mariana le sa, po Mariana lesa, ia malsunga ia maloha kai, ia malol so I fo Manuia, whafte tele lamba I le whatasi mai. Ia, ono minute te ainele tulai ono, tā tula tātou peselea, ia mwhatali tali le te me, so ta ia leina mal tātou malo, ia e pe ona whafonga I nātu. Sea breeze, umoli atu o A Le Fai'oa. Ya e patali mai alofa mai, mola o ele fa moe. Sea breeze, take the message to the one I love. Kiss her tenderly, tell her to wait for me, and say that I'll be
ia oe ia e patali mai mai e alofa mai ona o ole fa moi moe Sea breeze take the message to the one I love kiss her tenderly tell her to wait for me and say that I'll be coming soon O le ua sifunu tasi minuti te nei le tulai ono. Fata alofa tu fo e le paia fo e o le au mafuta e le nei po. Sa moa ua mafuta mai. Pati le la ulu ta alofa lava ma lor se fo Manuia mafuta mai Manuia au i New Zealand. Fa pe fo e ona fa fe loa e atu ia tina a sio. Ma lor se fua. After tele lava ele fatasi mai Christina teni talo fa lava ia malo lava fa fila I foi mfantalo fatu ia saulo tafaonga fa pe fo ia le mafuta mai o mai ta ia rosa talo fa lava Amelia fa moana malo so fua after tele lava ele fatasi mai sang request pa lota pai misiluki soa ia le fa pe mai a Christina ele au o le fonftalai o refer ia le fa msinonga o le mawai le pio o le tasi na fa le tasi na fa ma vai na o uma le palota a perila e to alu restala palota lai titi ia io e mo ile lei lava tulanga na o lo pe no numi il temile nei io a tono le sile na mafuanga o le fa umi peo na le manino po a tonu po a fia tonu e pa u ese aso io le fainga palota lea e se kako fa longo akula ya mesiruki po la se tonu le palota io si mai la fa fonga Umaloa ole palo, tati ai mai lato, fa fa si fa. Ele au si tau fa.
E o ia o whatunga seli o toru manawe misiru ki suio. Ia, e pe o nau tau whaafonga iai. Ia, e le nei taimi ua safuru ma le 8 minute te ai nei le tūlai ono. O lo o whaatasi mai a sunga fo i te akono ia i ona tana la lo ulu e whaafeilo e tuele nganga whaaloalo, talo whalawa te ona malo, tai lava le whaatasi mai. Ia pe fo en whaafeilo e atu i le whtalenga ia ma ta wha, whatilua, rātami whatilua o lo mafuta mai, malo lava le soifua Manuia, whaaftail whaatasi mai, whaatalofa ia iese tupua, o pila Ioane, osi Gray, malo lava whaaftai le mafuta mai, pe fo ia le tumata ia Loretta Roberts tui le tufunga, mafuta mai Las Vegas, Nevada. Ia, o le fo ilae mōli me mai le sunga ia teni, whaatalo whaatua le ngang whaaloalo, Teni and Tina Paterica, polling day 12 of November 2021, ia. Talo sia ia, tangalo sa lilo le vabe, talo falama, malo se fo Manuia, whaaftai le whaatasi mai, whaatalo whaatufo il mafuta mai o i tū malai lilo mai ava, Ioane te lea, pe fo i ona whaafei loa i a Sili Valley tuatanga loa. Whtalainga ia tapunu anga vale talofa malo se fo Manuia, tapunu, whaatalofa atufo i a Jamie Bowers o lo o mafuta mai, Christina Teni o lo o mafuta mai lama. Ia, lo o talanoa mai pea, Christina tusai o anga fo i ai la tau sa i le whaamasinonga ona o le whaatosina. Ia, e whaafeiloa ia te fo i le sunga ia ti ai, o lo o mafuta mai, okay. O lo whapea mai o le OEC Facebook page. They have a press release that states election will be take 12th of November. Yeah. Pre-polling. O le aso sefulu. Okay. Yeah. Malo lava whaaftai. Le la o tolu ai I le au le poti mai le tūlanga lea. Whaaftai. Malo lava ia o Lina Lui. Whawhiloa ia tu ia PJ Pule. O lo whapea mai ua manino mai fo i lea sol whainga palotas fulmare lua. Malo whaftai, ia. Malo lava, i le li poti mai fo i o ia vaenga tahua. E au au na no whamara malama i tātou uma. Neti Sau Charles, Helen ulu ngā ono, tālo whalava. Malo, whaftai tele lava i le whaatasi mai. O lo whapea mai tu malai. Mana ia fo ia e tu se i uma le nei 5 tausanga toi whaifa masinonga. Leo i tu whamasinonga leo i tu malo uma pe a pio pio. Ia, whaftai, malo. Whawhiloa e tu fo i tama mai Texas, ali o ainga a pera ambo leo whalitangwai. Oh, sorry, ali o ainga o tama o le whaula. Ia. E whapea fo i o na whawhiloa i atu ia maa. Ma ai ie. Oi o le la. Ma ele. Ia. Whaftai tele lava i le whaatasi mai. Ia. Whaftai o na tana e tu sai fo i o le Manuianga fo i ua e sa unoa i ai mo le nei o unanga. Whapefo and whawheloa e atu le whaatasi mau te pora muli talo i o elu, all the way from Auckland, New Zealand. Talo whalava, malo lava Manuia le nei aso. Tupu muli au. Ia.
a tonu o le nā a tupu ia, talo sia ia se, toi whetu na inga fo i leo le nā tūlanga. E whawhelo ia tu ia ngā e o iau, ma lo lava le soifua Manuia. Whawhtei tele ata punu e tu sai o le whelo i mai, wha manu sa le vi, alo iafi ia pesa, talo whalava, ma lo le soifua Manuia. Ia whape wha ia na whawhelo ia tu ia lili se misi. O lo mafuta mai a fuatai lua manwae sua a pulu i sini au sitalia. O le fo ila ua mafuta mai a tu mua tasi futinga. Whawhelo ia tu ila nganga whaaloalo. O le ala ua i tono le tātou potu nei ma lo fo i mai Aloha Land. Ia. Teine o le pai urupo. Ia ma lo lava soifua Manuia. Ia. O le ua suma tolu minute te aineli tūlai ono, tāli tūlai fitu. Ia o tātou malo whaalongia o le whaatasi mai ei pe a tāli tūlai fitu. Ia, usi mai lan whaafonga lina, tu sai o le pese na e tālo sanga ma e mori mana o mai ai. te oe o au nei o tangata na sala. Peo manatu i le tele o mesa se sa o whai. Ai petai ua tani mai a te au i loa lofa. O la pitalo ia whaamangalo mai a te au. Lo wola nei e o poina atu e au na mo oe so se me Manuia
Lina atonu ua whaamulina o kina ngalo sai o le se ua tae na whaapitoa atu mo lau susunga. E whawheloa e atu ia siaki Samaeli, malol soifua. Ia. Muli au teo, o tau pālimia, tālo whanlava. O le walu suma le 20 minute te ainele tūlai ono. O mātango fia foi whātunga o pesenga i nei ona pō. O le mea e tate momo iai. O le o whatasi o manatu, o upu, ia ma le launga o le launga. A mise wai o le mea o le pese whapea mai ia mau fo ia isi skola o le tuspa ia e whaafitu o na launga le pese i le loto o le tangata i le aso e tasi. E po le alava la ia le leita pena o se launga manongi le leia se whaife au le vai aso atoa e whaatino le asa. Mantua fo le stangata lotu tātou, a mise al tātou atunu o Samoa, e ala ngalu le loko le whalongolongo i pese, ma kauke ia launguko ke ngiki o le whai pese. Ia, i le tupale o tama matamaloloa, ia, la ule kaukala ue i po a fo ingi fika le kupa vai e whaatino i mafuaina na alu le lotu, pe fia whaalongolongo pe i leo tamaloloa matama o le au whaipese. E pi whapena le langona ma le talitonunga foi. E ala na alu le si le lotu o pese. E le alu ono se launga. Ia masaro la onga o le mau lea ma le talitonunga le whapea. Ia e launga foi le pese. O le matau atu la i le temile nei. E se o le mkwa kele a pese o kangakali e pe pese mo Yesu. O leo e mbakwa maua lulunga ma nei e le whaalongolongo ma le whaafonga. O upu fo i o lo pese a Yesu e makaukia. E koia alka ko kilkilaku a ma a vā mai le langi a fifio mai ange e si lunga kangakali ko alanga i Yesu i langa pese. Ale mea la tawa on tatu mafau matu le matai la kangakali pese Yesu. Po kukusala upu le pese a Yesu malanga mio le fai. Ia fai al kala lisi al kama whaasalau, wha koe fo. O mea e whapengam, whapengei kako ke mawhau ia, e le leila wa, lo tātou whapena ia, ma sia kako a meo fo, le tātou te whaatino ia. O le asau kala ia eri siaki. Ia wai, o le mko ako kele o le au pepese ia Yesu le saure kenmirangi. O isi fo ila tūlanga e pe, e tailo i sofi na ngalo, a lo manatu. O le matao fia le fia pese ia Yesu. Ia ona wha ngā mai leo whati sa, whai e konseki a lo mākoko Yesu ia. Ia wao, kamalanga o konseki ia, e le eise pese, paua le pese wha ngese. O le pese ale prinsese fo ile le wa. Wa pese anga i langa pele ngise le sa wha valea i hei wadu. Ia nga pese leo le prinsese. O ai kia ngai ko inga nga whakua konseki ngai ko inga nailo matua ya soia. E lafo mai le tupe. Ioi. E maalia. O tūlanga la whapena. E pauale nā o le pese tau ngese mai orko. A o le kele o pese nga al konseki. Kope foi lele. Ia o le a fio tunele le princesse fai se malolonga ia upunga. E mua la saul fa fika e fa le fika e fa o le princesse ia ai patu i mai lola le mi kulingi malselo. Kama se sea. Ale la wata fa longa tuni. Ia o faki mai la pese le sia vanga e pese ia Yesu. Ita ilo ai sofi na ngalo, si o manatu vai ai. Ona pe o fati sa wha o ngā e pese wha sale mau sau. Sa wha o ngā fo i
e fai konga seki le ua fati mai ia nga ua le matau fia le fia pese Yesu ai awala a fa pena se fatunga matua ma fau le ia ni se fati fe tau ile le mo moli ai lau fe au ia Yesu ia o le ua fata si mai fa manu sa ni livi sa levi ia le fo ila u ko sa mo le si request pe ma fai nga ka mai le pese o le fama o le ingoa o le foi pese o la ei o fonga auta ia o le sa eliato li fa manu fa fe lo ia tu ia Peter Stowers o Alvi Hunt talo falama ma lo so i fo Manuia ia o le fa pe mai lo ka mo poava e fa pe nga ia ai o tene o le foi pese ia ioi wa o isi o fika nga disi o ri e masengo le loko eu vou le fa longo i pese makuri makai ang ko ngai lo makua i le vai pese ia ngo mai le fai ponga i se mi ko ke ola le anga i fa pen ia a wole pepese a wole le fai ki ngo ko ngai lo maku ia male ke ola ngo ko mai vo ke ki o loko ia le pese fa lema ia o sole e matau tia tatu mafau konseti ona po ma vai e alu nga fiafi o kala senge lisi kamiki lisi lo makua ele misi le alu lunga ai mo senge mu foi ia e uia na o sene manai tupe iti fa pe nana lafo a konseti na o tutu e falsa isi falisa ye watu ilalo ya soni o falisa nga na fo ina na tutu ya nga sene na konseti tina mata mai ta i ona po ma vai pe senge pe ai o konseki nga o ku o fale o fai fi au o falisa fa si mai vai sa auto fa malu mata ele ai na ona po ia le wa amata na tu ilalo le tele o isi fale sa na fai kamanga konseki nga ai toi fa fo wat ia a tu langa na sa fai nga luenga le atu no yo na po mai e ke le a me mali na tutupu na so a wa ka u mai lo se konseki vo le o le a fea le ia o ingai ke ia o nga fa kope pe koru masinga fa ko e pa ile se fangpia o le fianga ngamua ki finga fo e kupulanga inaso ye le ia la luna namu mai fo na o le vai lima za e ngamu mai ngamu mai na o se fangpulu o boi ka fiola ia ona paua o tūlanga na iei leo langa o tātou sa moi ona po mai o le ua to e luos fulu ma le 5 minute tali tūlai fitu ta lo le fitu ia fa ta si mal ta tu malo si mala va fonga ia fa maria tori fa manu e tu sai o le la eio fonga va yuta e pe ia fonga va yuta sa o ka foi pese a famnu wa le woso e tu nei le fonga auta ia ka ia e fa malulu atu ele mawala ile YouTube pa mato ia ai pola so fin ngalo tu tom fai mai se si pes ia fa pena foi leo no matu tom fai ia fa tino tu langa e pe ona e tal sanga mai ai ia lela ua maua mai le tonu ia muri au e ala lana lotu tapunu ia fia fa longo ele o le vai ngolo foi pese ke pese eli i muri au o e ke fa sala pe ke o loko au kafa ia wa o vai nga umana ia tapunu soli maka ukia fika muri au nga ia malo leva matalau na o ia po matalau malo lava fa aftai ia ioi e fa feilo ai fo ia tupu muri au
Sao Paulo fai mea ia fai atuai le pese e ua le fai mea la fai mai le pese ai o i kalo ia tailo ia fa fe lo ia tu ia Jerry Vini o lo mafuta mai ma lo lava fa fatai fa pe fo i va ve o Samoa se umanu fangai ta lo fa lava fa pe fo ia fa fe lo ia tu i fai nga puava moi mausu o lo o fantasy mai o lo fa pe mai sunga tu i fai nga e ma lie lo le leo e ma lie lo le leo le masiofo e umani al concept o le lo le masiofo o avele o singa me za tu topu e sa o le ia tu i fai nga fa fatai o fa manatu mai foi leva ia fa manu sa le vi sa o le tele concept na fa wai tele o fa le sa fa le on o monta fa fenga io e a le sila le mea o fofongia pe o fa manga ku mai e tu fainga le lopo o le si tu fainga sa tele na le lo loai masi o fo con seki kiminga le la wa e to e tala mai ala si au mesa ia sole ia malo o le matapoto piki ale masi o fo ia wala e fai lo mai le princesse io le wa e fai mai o le masi o fo nga ma o princess ai fa mo fina ngale pe on falia ia watu la se sia tato pese le suia toai la le pese na mone mana o mai ai le uso fo ina taro sanga mai le fama a o matu le mawatu fa manu ia semana fa fonga ka pese le
Manuia, i le malo leo, i le malo leo o le Manuia. Ia, a tonu o whaamaliina le whenangalo whaamanua tu sai whai o le tau alanga atu ma le pese whai na whonga ina tu sunga ya suriveta. Ia e sui ai le pese na e talo sangaina. Ia e moni le lei o le o tau mawhau atu I whātunga na tama o le whonga vai uta. Ia o le mana na ia o nai pese tuaina. E talo sia ai si sa ili le lei. Ia e toi wha mau popo mai nai whātunga tuaina. Whawhiloa ia tu ia Eli Sala taima a tali matasi o lo mafuta mai. A pe fo ia lofaneria ta lofa lava ma lo le soifua. E te wati mareko ma lo fa pe fo I le fatis mai o sunga ya jo le atinganga ta lofa lava. Ia e savelio ia nga fu ila e koe wha manatua mai nā teimi ua lewa na mamau. Ia e whawhitai. E whawhitai tele a savelio tu sai o le whatisi mai. Ia, whawhitai le sua I lau whionga tui whainga. Manuia le nei a fiafi. Ia. O isi ia vaenga e pi o na masani ai kona seti nao na po. Wa e alu le tanga la au fo ile e whai ei pou. Ia e sefe le manga fo ile e whaapupu. Ia e tau mai e nā le mori pensin. Ia le lai e whaapea mai a vi tawa. O ia lai masangi e whai kiu ke ngā o le pamu o le mori pensingi. Ia mamaka maka le konseki. O kamala ia e sa valia ne ala ia fita ma le masia fo iau kamba. Ia uka fo le au pamu mori pensingi. Ia awale tau mamaya isi mea vi tawa. Wala vala au pamu pensini e whailoa mai. Io e ia e whaftai o wa o isi e vaenga sa tutupu ina aso. O mori pensini e leina fo I e le malai. E whaamala malama I le mea o le a whai o le konseki. A le mea lai o foi. O le kele au isi konseki e leilo loa kengi o le konseki. O mokam kau kia. Ia. La leo o tele ia I tua le whaatalitan noanga o ia vaenga. Ia. Ai tātou te mawhau mena tutupu ina aso. Sau e le soifuanga maleola. Leo tūlai mai tātou taimi toi 15 minute. Ia ona tā leo le tūlai fitu. E pe ona o tātou iai pea ele nei vai tau o le whaane nefu. O tūlanga e pe ona iai le tātou whainga malo. E uia o le pe iwa a mata ona se maalia fo ia le whaatinongo ngā luenga le whainga malo fau. O le tele lava o nisi vaenga sa iai la latu na watau. Ia po o walatou folanga fo ia sa whai le atunu atu lai mai ta il whainga malo o na whaatino lea. Lea ua amata o na ngā lulue wha iai le vaenga wha upwhai o tūlai mai o le whaatutua le tua sa mo utasi. O amata o na o lātou whaatino nisi o lātou fuafua ngā lua mamau mō le whaale leia o lo tātou atunu e alai so se mea lava e mesa o lona tamau a inga. E le ngata la o le tamau a inga ia o le tū i le mawhau ina ia le leio na a mataina ia le mawhau o le tamititi ala I mata upo o onga. O le fo ila ua whanga solo ia tūlanga o le tūlanga o le whaale leia o mea o le soifua maloloina. Ia. Ai e pi e fōlinga mai e le o ano tele iai ia le manatu o tangata. E tasi ale mata upu lea ala langa ma leo te tele mai e tangata. O le miliona da la lea sa folfola. Na iai lea na vatau o le
vaenga whaupwhai ua tūrai mai nei ta inga o le tātou malo. Ea, se watu mua se whawhiloa I fo inisi o le tātou au mafuta. Wha mafuta tu ia ani I wa I hera taito lenga te leo sunga ya rona talo ali I tui. Whawhiloa I fo I whaatasi mai o tā mita lio si me tone an wha Sofia vaenga. Ia, o Amelia whaamuana o lo o mafuta mai pea. Fui availili e se kia tau wao. Ia, o lo o mai fo ilo na ia sawa nga I konseti e peo na ia ina aso. Ia, e moni lele ia o e vitawa. O le ua mole mawina mai e vitawa. O le uso siona tama sai ai le amatanga o tama o le matangi mai sae. Ia, se li o vātau. Sa. O whene o iei vātau tōlima. O te mori mawina e leanga o na ia uo foi. Ia tama o le mātou, sio mātou nui sa napu e ona lau whai pese lea. Ia, ai whaftai vi tau e tu sai o le vaenga e pe ona e sau no iai. Ia, ia o tūlanga lana e pe ona iai, o lea ua manino. E le o se miliona tā la na fola e tufa. E pia na o tautala I te mio mamai. E pe o lea e tau mawhaini se me milo fo I lea e whapea o le ofa. Po o le anawa tau o le vaenga o le whatuatua I le atua sa mo utasi. E la tau te tūlai mai lo e whatau teia le sā o le whainga malo e Samoa. Ia ona tufa leo le miliona tā la I tū malo e 5 maltasi. Manino, malama, opo le na whaasara launga. Mo polo keki e ati ae ai. E pule ale tu malo ia po le ala la tu watinae. Le ala la tu polo keti e whatino. Ina ia mawai le manuia o tangata o le tu malo. E mawhai ea ona whaafai ngā luenga e la tau. O la tu awala ngā lue fo. E le tu e tau bo e tālo sanga I le malo a mea o mātou awala ngā lue e fia whai. A mea o mātou paipai e fia whaasopo loa ngā iuta ua se iuta ia lea fioanga. O ngā luenga na. Ai lea ise I tū fo I le whapena fola atu. O le atufa fo I lea e fia afe a le ngu. Ia ngā wala au lea o mai uma le nu. Ia kufa lea kai. Tai 5 afe whale tua matausi. 5 afe ia wā au manga. 5 afe ia taule lea. E lea na whaileo se tufa ngā tupe fo I lea. E lea o le wha moe le nā. E se manatu nae manatu ainisi. E me se lama I la tō o lo langolangoina. Le eisi vaenga wha upwhai. Le lama e tau ausi whea. Ia, ma ua ala langa fo. O le pālota le la whatino nei. E ono suia e le whainga malo. Ma toe fo I mei la tō te inga o le whainga malo. Mana tua fo. O le mea fo I le sa whai le teimi o li mai le whainga pālota ia pelila. E peila e feo lolo la le mua na o la tō. Ta isa fola mai. E wha se furu ma le tasi pe wha suma lua ea la ko sui e koe fo I mai. E le tau na folanga. Ia o le teimila le nei, wale ngata o le la tō tai. Ia, ai whakase ai mai si tūlanga tofi o la lako paki. E mese ale, e sui lea le whaipule o leisi tū malo, leisi tū a whaleata.
Ia le te iaua pale mai e le naingoa matai mo na maua le tofi fai pule. Ia e leo se faleata, e leo se vaitele. Lo manino le iale ngafa. Ia ai ona o le matavalia foi o tanga. Vane le whaafonga anga Samoa. Tanga tau le nanu. Na ua te iaua pale mai. Opu moni ai le alo opuna. Le tele ala o mahengo le nava tau le whaatua le atu Samoa. Tasi le ua se e mai ne le whainga malo. Na ua mata ona whaatino. Iyo e. E le ngata o le toi li liu e whaatoa le vau. E ala i whaatoanga. Ia. A o porkalame o soifua maloloina. Ia o lo fuafua foi le ofiso a onga. Mo ala tō foi fuafuanga. Ia le foi la usau le pese mo le mana o fiaui. Se pese mo mole ia lo faanga i sia uo sa whaasala lau le tu e pi. Ai ua sui la le mea o lo whainga luenga ai. Ua whainga luenga nei le ofiso whainga palota. Sia li i o lua i polu a vele. Ia. Tono le ata pena atu mo si taimi. Whawhilo i atu ia ala i nua mo o mu. Pape foi le whaatasi mei pia o whaarosa muri au maseli. Ia tūlanga na. Le alala tātou talatala noa nei mavui le nei aso. Ia na menino mai ale o nisi foi o vaenga. O lo anga i pe iai whaatinonga o ngā luenga. Tau a mata le tātou whainga malo. Ia. Ia muanga ngana e maananga e masani ia tupulanga. E pi Manuia e tātou a maia lana i muanga ngana na pi tau le tau waloa. Ale mea monia. O lo ia le tonu i nā muanga ngana. Po upu fo i e whaatala sua. E pawale mea tātou ono sai. Awa e whai maila upu ia. E whai a nais. E le whape oso al kuroa nais. E amata malia tua. O lono winga la e whai a nais. O lono winga o le nā upu. E alu ale lei. E tau no ua i se tau no unga le lei. Mautu fia umal totele. Fatas mai o vaa fala niko e fa feiloa i tua le ngang fa alu talo fa lava. Fa pe fo on fa talo fa tu ya olo to lima. Sa nu sia vao malo lava le soi fo Manuia. Malo fa aftail fatas mai. Ya. Na tula le pesel nei mo sia wo o lua i polu. A vele fiaui. E usi mai lan fa fo. Tasi me ole arasi beautiful Savai e a tata mai beini folinga o se tamaitai beautiful Savai beautiful Savai e bita lo uanganga i le tele anoa i o tangata whaapea le pulenga
E miliona lona whaatautai Vaasalele o le taulanga o te tiwai Beautiful Savai Beautiful Savai Uleono Isalafai Alufa Asauai Beautiful Savai Beautiful Savai Mita mita lo uanganga Ile tele anoa I o tangata Whaapea le pulenga amatai E miliona lona whaatautai Vaasalele o le taulanga o te tiwai Beautiful Savai Beautiful Savai Uleono Isalafai Alufa Asauai Fitu o le uta tonu ale fitu I le nei tūlangi ma ua pōngi sa fo I Long Beach ia ma o le fo I la ua whaatasi mai fo I tātou malo I pe ona masani ai ia songa fua taitasi ia o le awhionga ia Bui senga folava masina mua. Ia. O vai ngai pe ona whaani nefu pea I le tātou mātau mamau atu. Ia. O la ienisi vai ngā o la afsiringi ai la whionga ia vui. Ia. Manino ai fo I la le silafia. Ia. Ma so tātou I loa I mata upo lo tu mau. O lo ali ali mai le tātou tunu. Ia. I le nei taimi o lana whainga malo. Ia, patalo fatu langang fa lolo I lau fionga vui, malo se fo Manuia. E manatu o le nei ava no tāua ma le whaauro o te o wholofam whawhelo e tuai I lau tō whāsu e fuaina ua vai se ngā foia pe na lua nai vai aso tātou te leo whailoai I ui lea pāwetai o lea ua te pena e le tua le nei lao lao e whaiono tātou whailoai I lunga o le polo kalama whawhelo e tuai I lau tō whā e meisi foi o le whawheloai I le whatonu o lau tō o nanga le sunga foi atu I le epa a sua ia whapea foi ono whatalo whatuai le nei teimi I le lavaloa lo tātou o tunu e manatua o Samoa o le atunu ua uma o na tofi e manatu foi lai le tu iese se tala e tu e whaia iai ia wae o upuai o pa iai ma malu o le tunu tātou titala no iai le aso ma le aso ma le aso ai manatu whatalo whatu I le lautele o le whafunga anga a pa anga o le tātou walisi whasa lau si fonga o le taia fau ia e mai se foi o nisi e fau le lato whafunga mai o whalofam whawhelo e atu mai lo tātou tunu I Samoa nei ia I le nganga whaalo alo talo whalava Malo se fua, whaftai, I le saunoanga whawhenua I le foi e pe ona e tanoa I ai. Ia, ai moni le foi le saunoanga. Ia, o le nganga vi ama le nganga whaftai le tua. Ia, o le foi na maua. Ia, na po ia foi le mawhea. Ia, lau soi fua I ngase o le tino. Ia, ai whaftai o leu maua atu. Ia, leu tauru le whinangalo foi o le tātua tua. Ia, maua toi whaafo sia le malosi lau whionga. Ia, wār whaawawina o le soi fotau tua. E le ngata o ainga. E kalesia. Ia, nuuma lo tātua malo foi e pe ona
iai le soifua galue ma le soifua tautua o lau fionga ai o leu fa'asapolia mo le lau i tusai o saunaga ia mo le toe le agaga fa'afetai ma va'alua pea ma le fionga i le fa'atonu suga i tuila epa ia i lenei fo'i aso e tusai o tatou polokalame pe ona masani ai fa'afetai fo'i ua maua mai le avanoa ia e tusai fo'i o lenei taimi ia a o fa'apelepele ai pea le soifua ma le malosi ia i laua fionga ia le atua o lenā ua toe fa'afo'isia lou malosi fa'afauina ai amataia le tatou feiloa'iga vui ia a o iai pea ia na ito'a ia e pe ona ua mae'a ona pasia le suiga o tulafono o le faigapalota lea lae e pei e fetagisi mai le HRPP ia ma fa'apea latou tala po la le ua kua iaiga fai le faigapalota e fo'i la ua iaia latou tu'a'iga fo'i e pe ona ua manino o le fa'afofoga a le atunuu ia ua ta'ua ai fo'i campaign ai pe e maua e tu le matou fa'aloga pe foliga mai sai ai se mata upu na mapuna mai totonu o le ofisa o fa'amasinoga se tofā fo'i o le fa'amasili ma li'i matamaita'i o le fa'amasinoga e pe o ina sa o le e tau matau atu e matou inai o ina le iai le to'a ia o sa feiloa'i ma le fagafetalai o lea se finagalo o lau fionga se a mai se saunuaga se manino lea vai sua fa'amolemole lava vui ma le agaga fa'aloalo Malo fa'afetai atu suafuaina ia talu ai ona o le aga o lea na e afea le tulaga e pe o nei le fa'auagagau ia o le agaga avea ia la lenei avanoa o te fa'aoga ai le tatou filo'iga i le soa e maise o lautou a lesi fa'asalalau o te momole atu ai le fa'amalo ma le fa'afetaitele ia i le staff ia li'i ma tamaita'i tausima'i o le falema'i i le unumoega ia ona o le auala sa fa'apeona o latou fa'atinoina o le foi lau o va'ava'i ai a'u ia i le na fai ala utala i ai I hope e le o le gaioiga lea ona outou ilo'o ai a'u ae le tala lava ana ia li'i e leai o le fa'atinoga le o la latou galuega o ai lava e sulu atu e fa'atino lava fa'apea e maise lava ia meo emergencies ia e momole atu ai la ia te a'u nei o le fa'afetai ma le fa'amālō ia i le tamaita'i pule e maise fo'i o le fasega o li'i ma tamaita'i tausima'i e pei ona o latou vaia lelei ai ia lo'u nei vaivai ia e tusai o le taimi sa iai ia i le falema'i ia lea ua toe fa'afo'isia le malosi i le tino ia e ui lava ina e le'i matuā ato'atoa ia le fa'alogo i le tino ae o le sili ona tāua ia ua laveaina mai fo'i ia puapuaga ma to'atugā sa iai ia i tulaga i le tino o le atuai le agaga o le fa'afetaitele fa'afetai i ona o lautou galuega mata'alia mai se fo'i o le fa'atinoina e le gata i lea ia le foi ua tamaitau i ai e le gata i le taimi e fa'atino ai ae e le mapu lava le talatalanoa mai i o le agaga fo'i lea ina ia put at ease ia le tagata lae o lo'o mafatia e mo le atuai le agaga fa'afetaitele lava ia i le pulega ae maisi o le ʻaufaigaluega a le falema'i i le ulumoega ona o le taimi fo'i sa iai o le fa'afesili e pei ona au mai ia atu i le epa ma fa'apea fo'i ia su'efuaina e ana le fesili o rumas fo'i ia sa'u fa'alogo ai paula lea o le vaega o le ʻafaigatala ona ou talanoa i ai leaga o meo talasalatua o talasalatua ae paule lagona afai ai ai se vaega e fesilinia ai fo'i e le fioga i le fogafetalai ia le fa'amasinoga ia e sala lava ona e talitonu le lagona e pei o latou ia latou te o lo'o tāua e ta'u mai ai o lo'o tāua i le fioga i le fogafetalai le tafatolu o le pulega mālō leaga e le o iai se fa'aupuga fa'apea i le fa'avae o le atunuu a mea e pule le kapeneta ma le palemene po o le palemene ia e leai o lae fai mai o le tafatolu o le pulega o le mālō o le atunuu ia e iai lea i le palemene latou te fauina tulafono ia o le vaega fo'i o le executive ia po le pulega ia e iai la le a o le mālō o le a fo'i o le
le palemia ma le kapeneta ia ai me se fo'i o fa'aululuga o matagaluega te tasi ia o le vaega la le latou te fa'auauina ma le tulafono ai a o i latou la e fa'amatalaina uiga te tasi o le tulafono ia o le fa'amasinoga le atonu pe o se uiga fa'apenana alai ona tapaina ele pe a fai e mo'i ia fa'amatalaga pe a fo'i ona o maua a'u ia ai o te le mawhai ona o whape atu a mea e moni pe whamaoni pe sao pe se pa wale mea ia manino le whaafonga mai alo tātou watunu ia le tūlanga e pei ona ia o a foi o tala foi na o maua e ta ula e tātou o meo tala salo tua ia ai le o le sa matal no ne foi ile nei le o uli ma le fionga le sui fonga fitala ia o te le i fesiringia la ai ia te ula vai ia pe o vaenga ia e pe foi la ona maua i le whalongo matala ia le avesiseina o se whamatalanga ma ua tu ua ia o te whaia se whamatalanga le sao e tu sai o le na o watu ai le aso ono po le aso skulu ma le ono le anga o au le lotono to ia i to tonu o vaenga ia sa tala noa ma fesili ia o le tali la ia pe o le se va o le aso ono po le aso skulu ono le la ua whaalawi lo manino i le so ele ofisa sili po o le komisina o whainga palota ia le finangalo o le fionga i le fonga fitalai o le avea le aso spulma le lua o le masina fou maso o le palota ia o le maninonga la le na ina ia le itu ia le anga o le tala e fesili mai o te loa sa o tala no ai ma faso ai ia i latou o lo e fitu i tonu ia ona u avatu le ai le pe o te avatu se tala bui po se tau matemte nga bui le ai le fafonga lo tatu tunu mai latou o e na latou atu wa ia le ai a fesili loa o te lo le mena o fa longo ma o tala no sa wa ia o te avatu le na ono i le aso spulu alela o sa ia o le vala le o sa le o le aso ono o le aso spulu ono ale o fa la wi loa mai i le tunu o le aso spulu ma le lua o le masina fou o te oto ia le fainga palota lai titi e pei ona fofo e nei al to fitu o nei ia o ma tonu o tala to ile vai ia il fa fonga bai lo tatu tunu e mesio lo to faso fo ina mesio le sunga tu le ia nei manino mala o ka ko fo e kala ngo mala ai ia pe no fo ia ai se me o tele maua ia ma le tonu ia ona o fa ia tu ale fa intana o tala no e vai ngana pe fo la fa fisili mai ia o tala fo ia na o fa longo ia ia ai o tele fa ma ni ina le sao ma le sao ia ile nganga fa lo malo faftai e tu sai o ia tūlanga e pe ona e fofonga iai ia o le ale toe apo ina la ia le tuanai ia le mesilo na taua ia o le na ua manino ma le aso le ata oto iai le wha moe ia o le whainga palota e pe ona e fofonga ina o lona winga la o aso sifuru ma le lua le aso tonu la o le palota a tonu la o se aso i luma mai o le sifuru lua ia palota fo i whapitoa po le ase se tūla e le toe o le tali atu le whaafisili le toe whaia le sesele no whai i me vole o le vai aso a koa e whaia ia me o palo ka hoi ia palota ia wa le metonu le ta o le tele le tupe na whaalu e whaia i palo ka ngei hoi le a bifo le kaule inga ngaka palo ka nei ron teimi o le palo le la ua ave ese ato le vaenga le na ua tasi ale aso mani o tasi ale aso e o tui tangata ia hoi e le vaenga ia e pe o lato disabled ma lato e whainga tau na tutu i kiu ma pe vaenga ufa pena tasi ale aso e masalo po a whai o le asfareli po uele aso sfuma lua lona winga ia ele e whaalawi lo mai fo ila ele a fo ele masalo po o le astofi la ia e whai palo ta tangata na ia e mo mautino fo ia o le atoe whaatino le vaenga fo ilea o le iai me special booth ina ia le toe o le abo lango fo i tui le epa ma le ia le sauna ngā te tai o le itua ngai na ia matua lango ina ai le nā vaenga ia pifo nei sauna manino ia o le mea sa fai o se whakaikainga ia le wailo aku ngai ia le ia mangai ala le kaku koe oa i le kulanga ia fai seisi fai ngā fo ile ina ia manino malam ia le ngang whaaloalo tui le malo o ia fuina faftai vui o le pe ma ua ile tala ave mai fo ina e lo tatu atunu e pe folinga mai o lo o iai se vaenga
le amio tonu I lola palotoa e le ngata ua manino mai fo ia I tu malo o la vea I tūlanga lea e wha pea o ia wha malulua te fo I pa ioa fioanga o le ata ua o no mata upo e fia wha manino o le ta mai e le lola palota le tu malo I whale a lupo o le lola palota ana numela lua ia wha pea fo ia whale a lili o le ase fuafuanga ia ile toi te unga la ia o tula fono o le whainga palota. Wa le pe ma ua le whataltanuanga fo il komisino whainga palota ma sesi fo ia la leo. E pe o ia ta ua e whapea e le ma whai ona te suia le tula fono lea. Se vanga nā ua uma fo ile nei paia inga ona toi te wailea. O le ase mani nonga tonu o le tūlanga wha monimori vui. Ia malofa fatai ya ta ilo ia nei fete na ile fina ngalo o le komisina ma le fatonunga al famisinonga na mai ile fainga palota ile fainga o ia famisinonga ale itu malo ana lo finu mele lua ia na fatonu ina ile famisinonga e ala onga kiringi le lola ia e ana kiringi le lola o malang kiringi le lola le itu malo mai na sao fa ia sui o le si tu ma le si tu sao fa ia sui o le fioanga wai tasiale le fioanga le tu malo ia le e mai tau winai o ma le lua se launa to sale tau na palo tel fainga palo ele lola ya u le tala pe il melena ile po lae ele o io ina ele avo le komisina fainga palo tal fa tonunga le ale wa a fai o le e fa fe la ona fai le melea o le o atu o tangata ese fai le fai unga o le whainga palota le tu malo ele taunga mali le tu malo le mea mo ele taunga mali e pe ele o tele o lope na afia isi tu malo ai o le tu malo le malewa ana lo finu mele lua na au mai sa o al fatonunga le na e ala ang kilingi lola le lona o matulola ba kilingi loa au mai ei loa ia male moli mawola o le au whainga o tangata ua palota le tu malo sa le te tau na palota le la o mai le fai unga ia ko ilalo fai inga le anga le sa tu la i mai le tofi pe le winga le o le fam talang awa a fai u fai ile tu malo tas e tau foi la ona fai isi tu malo le o lo tangi atu le a fai na male a foi i la ula te tonunga o ula vaia ele o se te tonunga le po se tu la fono o fawina a fai o le o tu la i mai le vaenga le e tatau la ile afo ile komisina o fainga palota ona tilo ia ile vaenga le ai au le au mai tali fa valvale o tali fa valvale al mele le o le ua moli mau tu malo ile le o ami tonu o le lato lola so e ka kau ngo ile fainga paloka ngei wale ko o mai kanga ka ese kongo le mele fai fa i unga o le afo o le tu malo ile nganga fa lo batu fa fonga samo whaftai o leo manino le mea e moni ai lalo lau saunanga vui. A whaia o e sei unga mo sei tumalo e tasi. E tau loa na whaape nā fo isi tumalo o lo i aile ne nefu lea. Ina ia moni ma solonga le lei al whainga le pai election o lo manei. Whaftai vui. O le aetate iai i le tūlanga leo le tapena ina o le whainga pālota la i titi mo i tumalo i e fitu. O le whaapea mai a le tūla fono fo i lea na tau wha malosi ai le ono sui o ta maitai. O le mata watu lau fionga vui na e to tasi al ta maitai le oli mo le tambo enga le ale fitu i tu malo le iei. Se mai a sofina ngalo pe a whai e uma nei fo i la whainga palota lea le sao mai le tasi lea. Pe uma mai i al whainga palota na le to tasiale sao mai. O na to lima lo leo ta maitai pe a whai e moni o le amalo mai le palota le ta maitai lea. Ai e wha whela le ta maitai. O le a whatino a le mau lea e pe tau whao malo ai le HRPP i le tūra whono tū mau leo le mo. Le wala tu li liu ai le 5% anga i le ono. Le ase fina ngalo lau fio. O le lenga e te tawanta tu sita ia le whatununga le whamsidonga. Ia. Lenga wopi. Whether we like it or not, e tawanta tu sita ia le whatununga le whamsidonga.
Le anga ale usita ia. Mana tu hoi la le na au mai le fa tu nunga le fa pisino. E fa kali ia le ongo lea. Se mai a ia fo ia tau manga o fa pisino nga mai se o palota light. A tu la mai ele mafaio ele Sofia. Se vanga na la o te o fa nga malo fo lea ia tu la fo no. Ia langa la umi se te mi fa ia. A wala tel te mi fa nga palota. A tu la mai e manu malo mai to tasi le lo na winga e to e sao mai tonu le a fo ile sui faia ina le au le sui le na faia ina ile tu malo le o ai fo io o Le la tau. o le ala tau ya ole a faia sau ai le fa Manuia ina le tina to tasi le mai le fa nga palota le ne wa le me sa wa ya o i foi sa tauna to li wai alo le lupe ile tulanga o le vaenga le nei sa te ona matuai to e push lo ia i tu malo ina ia oni ni ia fo ini sui tamai ia uman sui tamai tai pe to fa tu sa pe u alu uma sui ka mai ka e ko fa pe ko lima o le fainga palota le nei ya wala vale lo ka malo a ina ia tu la mai ia maua le leino fo ia mo ia maua i tangata malo le palota ai awane i maua i se tangata faia ina le palota. It's quite unfair to me. It's quite unfair and unrealistic ia le mele nei ole tangata e faia ina le palota e to e sau to no nofo atu e to ole fisila o ai la le ku malo le fai ma mo la tu suil tata faia ina a la na fili le tu malo tangata malo. See, this is why ilo tele tonunga to tasi. This is unrealistic, injustice. Ya, mabe umafa pena. Ele o ami tonu. But tati ia lale manatu lena. Alang ole me o uman fa tonu mai el fa msino. Bela vale ala yon o va yetu o ia sa ta wa el fa msino. Ona la tu tapa ina le malo o fatas. O la tona instigating. Ia le mele ole afo lima pasene le. Awa ana tapal malo o fatas ele ai se ongo nga le lima ta lima ina ia awa a fai ta wan fisili tangata na foi se o mai kong walo finga ngalo o ele nga nga mafuai o na kong walo langonga mele nga le ina fa metala mai la le tanga o le malo o fatasi na lato ingsing ye nga le mele ele foi se kala le malo o fa kasi me a fai mai le mele le fa kuanga le on fa pele fa pe ai nga fai le nga se fa tuanga. It was just an advice ai le fa pe mai malo o fa kasi me it's a must to do this la ngai le pule le malo o fa kasi ia malo o le langi o sovereign nation e sel pule ngal malo o fa kasi e sel pule nga malo la vol ava ole be ano foi atinalanda talia mo fai de mele o mo kupe foi sa malo o fakas e fefe ye ke wole mo kupe nga malo o fakas yang unga le pangi no messe tinga ba ya kwese ala sa ole insing ye nga ba ye malo o fakas ipi so le na mai la to fa mtalanga se vanga na o lima suma le lima ia sui po no fall parliament lima suma lima anga i le ono suma fa ona futa fa popole o le sino fo tas mali ya ia nga falo o lato pe ono o ya tu ai tulanga le na ya ai po le alava ya ka ku ke o ya le melanga o le meu o fai unga fai unga mai le fam sino ile nga falo alo fa ftai tu foi to tu le tawa si vai suale vui Manuia tante le i se ese o le ai a mai le JRPP o le lato sui le e ui na uaia le Manuia mai le tau mawhai a le sui lea o le ala taua. I le whinangalo ai o le JRPP o le sui whaia ina lea. Le la a whai ma no mera la fo i le wha tumo i le ono lea. Ai le polo inga ai ma le tau tinonga le tumalo. La tau te le talia inga se la tau sui whaia ina. Se mai isi to whaala o fionga le tūranga lea. Well, a fo e au mai o le fina ngalo lava leo le tu malo e fatu mawina o le fina ngalo leo le tu malo o le fisiri o le tala sa o ala e fai ile a fo ile parliament. What can you do? Yeah.
O lale me fai el palemenge pe a fai ele kalia inga ele kumalo i le sui le e avea mo la ku sui. Ia malia fo ilan fa masinonga. Ela e te tau fo ona la tau aloina le nalan toi palot le toi fai ele fa kau konga le vaenga le aku le e pa mala ko vaenga le ngale i nga umal fa su lima so ele fa kau koinga. O nga fai mai le fa masinonga. O nga fai nga ka le mangaku i le aya ka kau a ila ko nga palo kai nga mai ma fili mai la ko nge. O le fisili la le mela la ionga le kau aloa ele fa masinonga e mai se o le pale menge o Samoa se ko fa ma se fa ukanga le kumalo e fa pe mai ai e ma ko kele kalia ngai kangaka le nga ma ko kele paloka ai o fela le ya ka kau fa ka ua o fela ya kau le kau fa ka ua your guess is good as mine. Yeah, we le mate fa sanga I male rit leo fa pe a matale ile so farile le so fulma le lima e issue ile rit fo ile ale so fenga palota le lama fa sanga I ole so se fulu ia le pre-polling a ole so se fulu male lua ia o te tonu o le polling day le that's right yeah le la confirm ator bangale ia e pela na pena o foi atua uia ile tulanga foi ile pe ona iai wale o koe iai le aso foi ile aso ngofua so lua so lulu so kofi a fai palo ka le so ile so fale wa ve ese element na le pre-polling o le facility le la I lo taufi o la mo foi iai ngo fai le mele ele fai si me sa fa au ngai le kai mi o le fai nga palo ka kele this is the biggest question in that I'm now asking. Pai mai tu uisi vai nga se ifako afai ile fai nga palo ka lau kele. A ole ma fai nga fai isi vai nga ile kai milingai. Ole fisili il pale menge who are you trying to fool? Ole si sa ole ku pale menge wa ile ku kam fai fa valea. A fai ua fai nga sui me kasi fai nga sui me uma. Le vui. That's it. Le mele o te fisili la. Wa uma le palo ta tele. Mai tele na wale sui o matone fa fo. Yo lo matu sao. Ile tula mai o le malo fo. Ele ngata o le tau mwhai atu I o matu a inga I Samoa I a suia la tu palota. O tupe ua tu inatu I Samoa I a whaatau uai le wha moe moe. Lea la ua ta pena le vāenga muli lea. Mai I e tau o na ngā I ele tele so se whaatara noanga lava. A ua tu e sasa solo tara noa. A tu e tara noa sa o I leanga o tātou tangata ma a inga I Samoa. O I la tau tonu le na e whaia le ioe male le ai. O le popo lenga le iei vui. Mena tu sa o pia fasili I o tatu tangata I Samoa I la tau I e whaia le palota. Anga I pea e whaatau nuu pea pe o na iei le palota tele. A wane I toe suia I se vainga e pei o winga ia tatu te vai te minei le wanga I te maiti le whaato sina. Umana nga I tina ma me le wanga I te maiti. O le wha moe na fasili vui, o whea o tau la I ai le wa ai a Samoa I le te minei. Le anga e mawhai, peia o le emo le mata, le toe suia pe a whai ea, e le mawhai o na a ngai o tātou tangata o loo I Samoa, I whatu mawina pea, le whainga o le lato palota, e pei o na iai, a wane I se e tia I whainga I le te minei, e pe o I tonu e tau anga I ai le fasili. O tau mwhaia, wane I aru solo tātou taranoa, I a tau mwhai lava e au mai mawhau o le atunu. I mea ia tātou te taranoa I ai. Leanga o le lava o tātou wa ai ele o toe nā ma le laina. Whawhanga askulimi ta maiti. O ato I ngā mea umai o lo tau mwhai mai ai. Ia pe o ina, lea sa usau noanga I le vaenga lea vui whamanmure. Malo whaftai, e tā ua lava le mata upule ua e langa ia tuile epa. Ona o le vaenga le nei
E mana tua fo yo le sia le fautuanga sa ave i le tunu se au le fatawina le tofa. O le fatawina le tofa le tupe ma le ai. Ai o kuila epa. O le kangaka o le porkiki. Mani. O le kamalo ai makua, you know, he's a great politician. Ka kolona le melo le porkiki. O awala e te fatinoina ina ia avea mavainga le lei i le mai tau o tangata. Mani. O le mea ka o le porkiki. Pea fo no tala no so au le ngebe o fau fale ma be uma le tala no ai o ngā luenga ua fai. The question is, nga fai ele HRPP, ngi kupe ele HRPP, mea ia mangingo ai o kakukangaka. Tutusa le tula i mai ele HRPP, ele ngi kupe ele HRPP, a fai o lefa makaukangaka o lai o le HRPP, au mai kupe mai fafo, e ala o nga mafai, o nga maua mai kupe mai e kungu ui fafo, ma fale kupe i fafo, o nga, o le atunu. Yanga ale aise atunu, ele aise fai nga malo, ale ai se fai ngā malo ia. Ele se amana ia. E peila o le winga leo la te ita wha matalanga. I le tūlanga le pei ona e sao no iai. Le hata tu te vaai atue. O le leifo i o le melenga whai kuila epa. Ia sanga wha mautui na ia le maule ame i o tātou tangata. Lea wā ngā i kuila epa. A ngā i alo ma whanau e wha malie i le ai. Pa pelo leo leisi. O sorry, o le fisili. Nga umaya le ang ngafi. Na umaya nga askulimi nga ngafi umaya. Ai ole mele na faya na nafi. Ole fai nga ina ia fato sinai ia wale mak ele paloka kamai ala la fa pe ai oi. E o kuila ai ao le temi sa pale mi ai le kuila epa. O upu e lafo i fa nga ele ngi upu e fai se makua e lo fa mongi sang fa nga. E o ai isi makua lau kele i whaalonga, lau kele i whaia upui e la ko whangau, e lafo kai o le kungu i e la ko whangau. Lan me wala inga whai kai mingi. Pea nau whai atu, tuila epa, he is a great politician. E whapena winga o le mamol tangata pol kiki. Ina ia whaamalie hai le vaai, whaamalie hai le anga ao ina malie ia le vaai. Ua whaamalie ina le loto. A malia le loto tu lo ilalo male failonga e tikai fa vo le peno fai atu e fai mai ala to fai mai ele va ai nga luenga sa fai I kupe le HRPP pe sa fai kupe sa mo le melena e au na fisili e sa mo pa penga vola kula email fa tutu ele tu sa mo o nga luenga le le fai le fa tutu ele tu sa mo utasi nga fa kingo I kupe ale kungu Aking kupe le kung ai ole ese senga la le fatinonga ale fatutua le tu sa mo watasi male fainga malosa ia le HRPP e alofa fa piko e fai alofa fa piko nga ole kangaka lava lango le HRPP nga ole kumalo e ia le sui le HRPP ia e fai le ai a fai foi ele kukusa o isi kumalo le HRPP kawa inga ia vali e kuale nga vali e kuale le aka inga ia folinga mai olai ai ele kukusa male belanga ave ele si kumalo kama siringa pipi ele loko kuilepa ele fa pengal fa tutu ele tu sa mo tasi kuilepa male fa fonga mai lo tatu tu o foi ngal fa tutu ele tu sa mo tasi o man ta oto ele to fa male fa utanga ia fa soa tutusa ile tunu ia fa soa kukusa ile kungu ia maua uma e nuu o ainga ai fa pe foi ia itu malo ia le fa manuia nga pe ia ona fai e wai lo se upu al fast po le SNTP po ilava le upu lea o le mele le ia pia ele le sa vai manu itua kako ke lo fa maongi le fa maongi nga upu awa ona neglecting o salafai lenga neglecta ia kuila e pamalang HRPP e makau kia bai le neglecting o kinga ba ia kwa ola alese go fo yo o pule o le si pule e faia Manuia ale nei ano fo e tasi o pule salafai sa tau na fa sao ale wala uma mai I le ko su mal kasi I e lo se fu sa bai
Ale mesa e sa lu fu tasi asa vai. Te u pele lu fu kasi sala fai la ko. Ia e fa soale, le ko se folu I upol. La tu nga fa soa. Ele tu sala le upu male matanga manga. O le fa tu ele tu sa mo o tasi. E ka kukusa le lei. Sisi la fo ia ile apa le ua nga I fa tu ele tu sa mo o tasi. E kokongi ia fo ia fa ia onga a e kale sia uma. Le o ile onga fa te tai. O le a responsible ia le malo ia tutusa pau le fa soa o mau e fa ia onga le malo ma fa ia onga a onga fo ile a te tasi independent schools private schools in other words fa tasi ai ia ma onga fa te tai ma onga o male lotu mena o le mole tai nga malo e to fa ma mau ma sila mamao ina ia awana I manuia na o se pito ia ai fatasina le si pito ia ile nga fa la tu le ya fatai vui pe nga I tonu lava ofisili I mafaufonga o tatu tangata o le a faia le palota masani ona sau no tu le pa ina ua watu tupe o le misela tai fai tau miliona tupe na watu I Samoa mo yo ele ai se tupe na lu tamaitia a o le tala le te matauina fai mai le tala tu le pa o sau faina e leva ai ia I nei li ona tangata e va ai le lau te lenga o le atunu atoa e fa alu I el tupe le mole atina e o le atunu atoa io e pe o le ata te tilo o la ia lava ai e po atu pe fai tau miliona tupe e vatu pe fo o tsunami le alu tsunami le tano sa o le misela 4 miliona na watu le misela e le I fa nga ina se tupe mo ainga ai na nga I o lana tala ia fa sa fua le tupe le fa ia tina e o le tunu e nga mo tangata uma le ala ua nga I tamaiti lana o fela o ta oto ai e le avea se tupe o le fa mai na watu ia tunu te tele fa me alofa tu ai I le misela a o le ala ua fa nga tamaiti I le temne o fea nga ia I le vaenga le matfalol ma lo fa te tu le pa fa upu le tu inga la ngona na o e u o pulenga ai fa fasa na fai ole ele fa penala te inga malo le fai le fionga le sa fa pito ma le fa tu ele tu sa mo watasi upu monia e te tonu a fai lava o le tu pena au mai mo le fa mo e te tawana sa o ili ye na fi na fa ina fa mo nari lenga e le fa pe e tsunami e ia fo e le fa pe e misela I fa solo a koa fulma le lua masina o te usanga e a fo e misela ei o me sau fa vai taimi o le fa vai taimi fo la lea e te tau lava o na lu sa o ma pa usa o le sa mala I le ulu o le fao e pe la ona fai le fa tu ele tu sa ai fai mai o campaign no wole bonga pepese ia vaenga le to fai tonu o parliamente fa fe ka mai kinga feoki le tu lo batu fa fonga mai ai fa fet le la tonu feoti ma fano la to soifua ona o le misela e ma fu mai onga o le fa ka mala o makanga luenga ai mai se langa pulenga le ala na tu la I mai loa ua maua e o le si le vaenga o lautou foai mari le si le vaenga o lautou foai o lautou a au fia sa mo o fafo le fai mai puila epa o kangaka kaka o ke ofo au se kangaka ko fo ai se kupe ya kuila epa malanga HRPP nga makwala ko la lau kaka ai la vei makaka ye lango lango HRPP lo na winga o tangata na fa pea o ia ele kinga ai wi nga makanga ai le kinga le upu ai le winga le la fa matalanga sila to ai le lavan tu lai mai ia le fatu tu ile tu sa mo watasi fa afetai I lautou au ma fola mo lautou au rufia le nga kango lima ia makapu au iai ai mai se fo ai mai tu sai o me alofa o se leni le sa fa so le lei na sila ia ile tu no ile bole loi mata malingi o naitina mamatua ai mai se o matua o lea ele ka ngu melo le kupe ai ta u le Manuia
O le pouku ko ala nga o le ngu ngei e Samoa o le amana ia. A o I me fai mai le ia fa vele kulanga le ngu ma le bang ngofo ai. E potol te malo e fai borkiki. E pele winga lo le teita fa mtalanga e ta tau ai lava ona mataala o tatu tangata. Peni mea moni ia upu. Peni upu moni ia upu. Vai si sila foi fako ai lo leo nga sau se TV malu e fea e safa ilu mos TV al kaimi nga safa e me o pe o kupu. Yo. E kau fe kuli uma kanga ka ia I ka maloa. Yo. Ia si sila ina amata mea ia le fionga le safa pito le teimi ele ia vea mapale mia o kau mfai. E o ia interview wa ele media. E o ma le teimi le nei. O lo ia ele media interview. Ele o le bele e pick and choose a fai tu lo ai tu vai nga pi e nga la ku ke kongi ya ke ia o nga ia o le o eso o avno ai avno al TV tas mal tu e pi ale tu no mal savali ia o le tala le na o te ofo Samoa e fa fonga mai o te ofo ai ma fai o na to sina lauto palota ile meleng fai ngafi yes che lo ngol tangata o le anga le ulu ona tel tonu le o le meleng fai ngafi o se mea mi ko al tangata malama ya fai wo ye nafi ka wo fa ngalo fa pe ile melang fai ai mele tu langa kelele impact o me fai ka malo that's what politics is all about most times ele I mengi o kai me fa ko singa ele sao ya me fa si la fo o upu ana sao no ai matu I tonu le manifesto le ale fa tu ele tu sa mo tasi le lava o lo ka mo fa nga I fa kili uma fo e mo le e wan fa mo ma I fa kingo uma I kinga pe pese mai fa mai ele e pepelo ia me o winga ele ma pe pese mai ava mai ele sao ia me le winga ele a fo ile kasi le midion ele se me o se mele tua o le upu sa no ia la uli le mali toa e miliona ile tausanga manino le upu le na o le fisili la ia la ko ia le au critics ia e au mai le fai mai ia le u fa me fa ko amaua ia le lua fe lu fu lua o le fisili e kausanga le u kausanga pele ai awala le complain nga I fa tu ele tu sa mo tasi mala uli complain ya kuile epal kuinga westeng o faya inga mani yo a faya tu e tau ile tau sanga therefore e amaka nga account ku kaiming kula I mai fai nga malo I leisi kausanga kasir kausanga or kula I mai fai nga malo ele I pepelo ase upu na la fo e la uli le mali toa to ye ko fa leanga ile kamu fai nga le lei ale fatutu ele tu sa mo tasi leanga ko ke fiu fa leanga le ku la ye le mi ko wa sisila le ku ngi me ka ngi me senga fai ye ku ko ngi ele fai fa ka ngi ngale wa vai sisila ye le ala vai fiu wa fai ai va ai mayan ye tu le pa male HPP male tu nu le ala vai se malia ina yao na fa tau nuina uma fa mawinga le manifesto ile nga fa lo tu le tai ia haftai manino leisi vaenga sia vui Vanga muri leo la sili o te anga I pea lava ia tu I pea loto tangata pa loto o tatou atunu. A fai o a ngai o te taritonu mana mauti noa vui o te tatonu fo o nai te manatu le nā. Mai le pa lota tele I le taimi le nā e o taimi o te taritonu e iei tangata ua o ese. A fai o intua I ngā tangata fa pena. E a ngala iei I alfesili. Langa tasi lea mea ta ua e o nei atunu matunu te tele. O le wha o ngā ina e au whai porkiki o mea nei o whanau. A sila fo'i. Po le a le malosi o se ainga I se e kalesia. E li liu rota maiti I se e kalesia. E fuli uma I ei matua. E wha o ngā fo'i e nei atu nuu mo mea o whanau e whai esa ili ngā tupe. Eisa e taulai a so se matua e ave e la tau wha mua I mea nei o whanau. Io e a o le fesili. Samoa ile tu nua e whawhongwhonga mai se whaatanoanga I le nei vaenga. O te reo loa pa o whea e anga I elau pālota ai mesi ai tu malo I e fitu. A o le tu alalo a le tātou whaatanoanga I le nei tu la whiawhi vui. Ia whaia ma le poto o le pālota.
e le se me fai ngō fiere toi feli wa i o malo masafa i ale atunu. Ta ua tele la le anga isa o tatu por kalame mar tatu fa tanuanga. Mo tangata o le a fai ale palota ma fai au fa fonga mai. E le lei ona palota ma le atamai. Palota i le mea e loe fa tu mawina le malo fou. Ia aua langa e ta alo lava ia lunga i e fai porkiki. Ai safa ile atunu atoa. So e ta ua le fai o le poto malau palota sa mo pe fa fonga mai man fa lo vui. O la sin mun fona. Aftai. Ma lo fa tai tu lepa e moni fa maoni a ole winga le e a fo i tatu te vai i mare toa. Ole pu moni atu lepa. Pe o ese fo ngisi. Ele to e fao ai le tu lai mai pe ole e cha ole a fo i ole fa tua ile tua sa mo o tasi mana fa nga malo. Bui wo ile ma fa na to e fao. Bui wo la ve fao e sa no. Ele o fa mo mo le na o fa mo mo fisili. Ia tu i pea loto tatu atu nuu. Pe o ese, pe leo ese. Ia fai ale me ia fatu mawina le fai ngā malo. Aone to e ieni fisu ia inga. Le anga e safai le malo matangata. Pe atu e fai se fisu ia inga malo. O fa moe moe na, mat falu alo. Ia ole winga tono nā lau tali. Ole winga tono nā lau tali. E le avea le toe o ese o nisi. E toe whao ai le fai ngā malo ale fatu tua i le tua sa mo o tasi. E le mawhai. Leanga ole upumonia e toe fa au popo no foa ole fa tua ile tua sa mo o tasi ile pai election. A ole mele tatu te mana o mia le malo o uma ole fa tua ile tua sa mo o tasi. Ino foa ina ia mafai ai ona maua le lua vai tolu e mafai ai ona toe ave ese ina pili e tolu. Mafai ona toe ave ese ina ile LTRA. Mafai ona toe ave ese ina isi vaenga uma. E le tala feunga lona fawina a ole upu fa pea e koe faia inga fa inga malo ale fatu tua ele tua sa mo utasi ona ole pai election that will never happen. I can guarantee with my life that fatu tua ele tua sa mo utasi will remain as the strong government for the day. If a popo no foa pa wale me o ke mga o ai ia Samoa maka whaakangisi ai mawalu sia au le la au le ko fa kupu mal ko fa kamali o lea whako a maua lea Samoa se whai ngā malo e le whapiko ngā whai a whai e mongi i upu o kakalo ai ma mongi leo i loku ma kakalo i le kua o le kua ele manga o le kua ele mo le alofa whapiko. Wa leva nga ila fia ele tunu wa leva nga aile kungu i fainga ku ila epa mal HRPP o le meo le lofa fa piko da nga sila ye kai mi okupua ma vai e ai pefua ye ku malo kupua ma vai ma ila ko uma o ku lai mai ile ku nga ye le malo ya ai mole aka e o ku lo lava i fefo i fa le fa i lufi ya ai pefu kau o ile mafa. Ya, onga mole aku foi le ka fa penga mai ku malo menga ka ole mole ole por kiki leanga por kiki elelea kai nga malo silionga onga lei mo Samoa o se fai nga malo tu lai mai nei le tunu ole fai nga malo e fai me uma ile kongu male ako okoa ele inga ia manguia fia me pe fu el kanga fia me ele inga ia manguia le saoli pe fu el kanga akuala ole sui palemia le inga ia fuer kanga la uli el mali koa o le kai fongo le vai fai po mings ka umol ka pingi ka ele o se fuenga kanga le mele fai ele pa ko le ko sa mo kasi mari mai ka ku kusa uma kanga ka uma ile va ai el fai nga malo le o yenge oi ka ku kusa uma kanga ka uma si la fo ile fa mangingo la fa mtalanga le fai mo ila ko o critics le lo la ku fai pel mele fe o ye upo ku ile pa fa mai akula ku kuli uma kanga ka le la bo leva si fia me ma le fai nga malo ila ko la lango le HPP la vai fa fai nga luenga lava la fa fai nga luenga lava ma ave pe ye le ku walalo ai manga ku e ye la kai me fa kingo e le upu le kuspa ia wa kaulong kar ku le vale mari o kaunga kar ku le vale a kai mingi e le sa upu ku le e pa ma le HPP le fa lele awa fa pe mongi o le vanga si fa fonga sa monga ku lai mai sak uma ai fili a ko ia
ia vangoa ia. Ai le fai nga mea. O le kangaka lava ia ua mangaku ua kakau nga wha mawai, la u wha mawai, sa mai ia ua unga kei loa. Ele mawhai o nga lua i lalo, o le kai ngā fia me, male whatuatua, ele tua sa mo watasi. Le anga e loyo la ia nga ia kui lepa. La u wha mawai le vai nga. Yo ke longa, ele umai, e ia le tangata alo alua wha pia. Ele sa ola umele fai. Ele sa ola umele fai. Ia. Ona au mai ale o lana wha, e kuli al ngaka ia. A se upu fa be tuli ele fai nga malo marka mai kai palimia. Ele ai ole na fo ia le tala inga fia vatu tato tunu. A fai eke mangu ele o lo wiku malo, ia wa ke ia wa maua ele malo. Ele ai se referendum nga fai. A o mai a force 5 fa vai le maka nga luenga ka o le MNRE ai oe e pule yo ko a kwa fale. A ele fia ele nga me o ke ia o kule ele kula mai se fai nga malo se malo mangyanga ele ngu ma fio anga ma ai a ele fia ele nga la me le fuanga o nga esanga palo ka le HPP a fai ke le fia ele LTRA mal kula fongo fa ya ele kaula nga palo kai a fai ke le fia i pili ya mo fa mga ka ko ngu le melengai e o i kuar sa ilinga le mafai o nga ko ila langa mai se fa misigonga nga fai ele afe varu se lau. Ilu o pili e kol. E mafai. Inga ua pasia pili e kol. Olonga wing. E ongo mafai e kangaka ua iai ka ika inga malo. Ma kangaka ua mau mea. O nga lako ua koe la langa fai unga mai le afe varu se lau. Pe ale fia iai. Mai elo lako kerkongu ngai le sao. La sao le ba ai le famsingo nga ke e mafai koe la afe varu se lau se yo o mai le afe iwa se lau se yo o mai le vai kei melingai. Ma fai ke le nga koe alu kangaka e koe la langa. E ma fai o nga kalia sa moal nga mea. E ainga ua loa o nga ngofo i ngu mafio anga ma be lava o loo iai. E ma fai. Pule nga ali ma fai pule. Wale ai se ava ngoa o se afo o se kangaka. Isa nga ia kakau. Malanga ia sa o loko o kangaka ola ole. Ai mai se o lai wha makala i le wha vai o le kungu. Ia le a ia wha le wha vai a so se Samoa. Whawhenga whai lea ko inga mea whike inga iei ia le whamkalanga o le whawai ma mea kula whongo ia whai. Samoa. O ia ke oere kali o le melanga, peanga o whai aku. Ele kausu ea mai le koe kau whaia, ele mwhaia ele HRPP, kei mini ngei, unga la koe whako i lalo le whai ngā malo o kula ime ngei. E whao popo ngo whoa o le whai ngā malo, a le mea mga o ai, ia mau ale lua vai kōrua, koe wha soro muri u mai mea ua, mea le whikau ia u whai i le kungu. Leo kako vai malai va lele o wafu o vai fopenga o folinga mai e pule ai si kanga ka ese ai leo kako a me ko kingo me fangua ko kingo kako me ko kingo ya pia no foi atu tata longo ama se fau a le fai kalia ngai nga ai o ngai ngalo la so i fu le kua lo fa ai o ko sa le kua i le mole fa vale so o le mol Samoa ma pipelo so o le Samoa ya o le menga kupu ya kako e un kako vai o pe kako ole moku foi le wa mangan ko mau mai ngei o loma o Bombay ya ke u kako vai o le Samoa the lost of Samoa o pe le lost of Bombay ya ile ngang fa lo akule ya marovoi ma tongo fia foi tūranga pe ona mai ele tō whae lau whionga tu sai foi o vaenga na siringia le whionga whatonu. O le pisa avui. E ua o to e wheala mai. Se mai a se whina ngalo lau whionga. Whaamata e uia ina o lea ua manino mai le apa o le tamaita i pale mia na ngai tonu iai tusia e le ngata o le tusia le temoni e le iai nisi na saini ai o tusi na saini i tangata whai ngā luenga e oa i matanga luenga tuma oti fo i ele ni matanga luenga le pale mia a le malo ia i whapena fo i la le tusi lona lua lento e ui aina o le wa ngai le pale mia to e tau le pisa a le o koe ala mai le malai te tauna ave e ila la tu ta alonga fa ta aloi ai o la se fina ngalo lo fianga fa matele i
tu malu telefo ia le palimia tu sai o mta upule malo fakta ia tu so foina ia e pe ana o foi atu ele ma fai ona suia se si le tofa i le fionga le tamai tai palimia ia ona le nga e pe ana fai atu o fie me na soifua mai lava ia e o ma fatonu i le tulanga fatupu e mawalunga fo ia fie me ia le va ferolo i matangata pe ana si le tunu mai ai le amatanga o le fa moe le nei e mingo fa kasi fie me ma kamaiki e tu ava noa ia i so se mea mai o fie me fo i male fai nga malo tu lai mai nei na tu lai mai lava male tele tonunga e fa ta waina ma mawalunga ia le rule of law mari ele fai la ona se fie me yes politics is politics ole tato vai umana il porkiki la langi fa pena fo so ulangona ma so taofi o telefo yani si o ali ma te mai tai ya misai ia li ya minsta fai pule wa avela valo lato finangalo le na ya tu alalo i te mai tai palimia ona pele i ma walalo tele lana ele ma fai na suia se silanga o fie me ai e kupu mai on kam mai vai kau long kumwa mari ole fai ngata lana she's a great politician alen fai mai ele malo o fatas ilana interview le na abatu le na interview ele malo o fatas fai mai le teletonunga o tai o lo langi fato fa fetai e ao na fia sa moa ua tula i mai ia te ila to se tai e tumu le fa alo tumu le lofa i on tangata ele taua ia te ia e taua ia te on tangata so le makau kia le le afo ile ia le praise ale malo o fatasi ile tula i mai e fie me e pela na vetul fa planga po le ala fo ila lo tatu langona tatu te langona misala fo ila langona al te mai tai palimia wa le ngai le o se te mua le wa mai ile langona e fa tau le na fionga al fa velave e pe ana o fa yatu inisio tatu tranoanga o fie me ele se tangata e fa tope lausa na fa i unga i se mea mali e pe male le te inga malo fie me o te inga malo efi Yanga ya tatu vai nei ya o efi o tama ainga le soifua mai ainga tupu le tunua e pena i fie me e suli kupua e suli mali ko e per lona winga ile fa le ina o le soifua fie me mai ya mta afa fo minamu u le lua ai mai se o le fionga le masiofo ya tau male mau ele i fa le ko nga me fo ai vai ku rosa nga le ke ku ye mai fa ya ku ye ame ke le ro o ino e pe o le mele ye tato a na le fie le si ku ko ambala o ku le si piko e ke ka ke ku kusa e ma ele fa penala so i fuanga ma le fa le ino fie me e fa le fie me ile tulanga fatupu o lo ule tel tonunga mala ule va ai wa le o se te mua le nei wa ave ile langona le na ia na le ata na le soia ele tali mai to ina pe ala foto ina upuna ya ole upu moni ala fa o lai e fa fonga mai ile kapeneta ele se tala pe pelo tala le langa upu ye no la fo isi to ina cer kai min ia fa mai ro va ku fa fonga mai le ku fa mai o lo ku kalo lu ko lo ku yo upuna ana soia o le soia le tangata o lana te absorbing le lei ia fautuanga e ta umai ai ele nga kele ke enga fautuanga but the bottom line is lana le to fa ia mo ia o fainga langa fa palangi ia e sa ule interpretation i ona langona ia o fainga nga sa o winga na o potiki i fa palangi mal nei vai tau alfa vela bo chamo e lana tu malana nu mamalu ia ona au mai la le ai o se tangata pe ana o fai atu o leva fa taya o tu lai mai le fatutu ele tu sa mo o tasi na o tu fatasi male vai fa fai le SNDP
ua mawhai ai o nā mana ia ina le tautua, ma le inga mālo si tangata ua lewa na overdue. Lewa na overdue. Ia, a tonu o seisi le tatou whaawinga ina, se le whaawinga ina o le saunoanga, fia me toi titi a tatou tuai. O lai whaawinga ia o le tele o le mautu la fono ua panuku mai ma fesuia inga ua whai lava le teim whatopetope a. Ai, mwhairu tatou whaawinga ina, toi titi a tatou tuai, whaafetai le tua ua musuia Samoa, toi titi a misia Samoa, se taitai sili o nā lofa, sili o nā loto maulalo, ai sili o nā mio tonu an whai unga whai. Ia ila ngang whaalo alo, sue fwoina. Whaafetai. O le e matawina i whaamatalaga ma mau fo'i o loa mai. Wa lewa ele i toe ia se ngā ioinga whaapisa ai le atunu. O lona winga. Wa lewa fo'i ona tāo fia le te tongi ina o ni alatu la fonga ma toe le sitala ina wha le tausanga la latu wha la tonga. Lea la ua toe ala langa mai ma whaatino lo latu manatu e ala i tusi ia. Mata e leo iai i le temi le nei mata pena le temi nei sa komite su ea ai ono mo lia ina ua soltu la fono ele ase senga ma le fale o lo vo le ke ia ua umang kakala ma faifa kau ele ise le senge le se pemika malangang fa lo lavu ia o le vaenga mua ia o le vaenga le na o le overdue ia le registration o le vaenga la na ngafa le lei ma le vaenga le o le leipa ia le MCO ia le mfaila no utalia tu ele na wala nga utile faya tu na fono le vaenga le na ia le lei faftai vaenga lo na lua e pe ona fitalai iai ma fa ailo fo ilo fina ngalo le tulanga e pe ona ia ilo la tu tula mai ia o le vaenga le nai ngafa le ia ma le pisa o i ma le pisa si le anga o tele o awaia e silfia foi o le vana ngalue le malo sa o tautua i le malo e ala i mitanga lue ngai lua le malo Samoa tanga lue ngo fatoanga ma mitanga lue ngo leo ia o tele o awaia i la o tele o membai melo le pisa ia po public servants ale tunu a paula le vaenga ma fauna o tele no atua o le vaenga iso wala ngona to tasi e fa tau le mele ia e winga le pisa fata wilo ale e va le tangata lai te il pisa mari awone sau sesi o pisa vi mai nionga ki keli fast food ya vui le nga vui kasi ki keli le ai o le tautua au na ale mawala ka pisa al ka le ki keli ngale ya kia ia nga wala ngi sau sesi vi mai nionga PhD se fulu pe luas fulu because no matter what I can just turn around and tell you in your face that you are the dumbest PhD that I've ever known in my life. Yeah, sao nuanga mali. Yeah, o putu sa o lo ya o tele lo na mi. Yeah. Ai fola tanga tol pisa a wa to tele la to le fifi ya te o no o fonga nei ma fola ai le amale. Well, let me tell you this. O te fea luai le taulanga yaso uma mai le amatanga to vai i Samone. A fai la ke le no loko ma e manatu. So walua ke fai sa or kakale o vui. Hey, I'm open to debates at any time, whether it's under the tree, under the fuafua, under the house, whatever. Peka kuku fai ai iluma mau kole malo po fe lava. Te fa fe lo ia ne ya, I'd be happy to respond. I'd be happy to respond. But I will not be ending the conversation ma oil na I lo fa pe atu fa to u lo alea o le vale so ta pe o te fa vale ale o lo ni te o le vale, you know, a fai oni tai e ata mamai e te tau ona I lo le me fai mari e tau ona I lo le me fai ia e faluanga makuai ka bilo ai le ia la ko le I kama I lima ku ile e pai I le fia se furu kausanga ua kuanga I le ai masesi o la atu e maonga lunga se leo. Ea, o le pisa anga fai inga ia su e inko kupe.
This is the purpose of your PSA. Pe o le PSA na faia ina ia fafau ai langona lelei ina ia faapeo na fesoasoa niai i le faiga malo e avei fautuaga lelei au maise o tagata faiga luenga o vaega uma faapena. Ia tough luck lele mo tula i mai le uni. Sili atu le malosi o le galuega o fai nei le teine lea o ai fo'i o Saina. Sili atu ona o faafetai ma o vi ia le galuega fai e lea tama fanau le tunuu ma le tula i mai o le uni ngai lo le mela fai pisa. Ko se le ia se kaimi ua kula i mai le pisa ua fiang kama fanga le ku ua fanga o lima o le a fo'i o le kai nga malo le HRPP. O le ala ko mea fai ai. Zilch. Oi nga o kanga kai ua malolo ale pi ole tanga fai nga luenga le malo. Excuse me pisa ua fa mawai ala to ina ua la to wiloa ele mafai ona to tautua i lalo te inga malo fie me. So they did the right thing by resigning. Alan me au ko le fai. This is not the right thing. Ole u ko mai ko ke mai o kanga ka u fa mawai. Ole manawai. A fai sa ye se tangata na fa malolo ina fa malosi because ua mau ai fa maunga le lea mi tonu ma le tulanga ole abuse ilona tulanga a o yai upomoni na a fai la ole pisa a inga yo la ku kau mo fai inga ia fa ufufi me se fai e kanga ka fai ngalwe ngal malo then your pisa a should be thrown and buried under the sea. Ya ole tali le na kalau sia la ye ngi sil pisa a mau ke e fa ka ia e ia pia po fe la vole me ia matu titala no ma fa soa langa e pe no fa yatu la upu ale fa so e fa foi la ufa na ele sia nga ku fa longa ngai pe ale ma fa na tangia mai ate uto ia fa tinonga uto nga wenga ia fa longa ngai ke fe mo langa ele kau kala fa spepa nga on kau ale fale pe kau lu ofisang kau ala ia kau ala alo kwal nga ka kum fe kilo ia ima fe mali li wa ia le baba inga po le alfa ilonga la o le al mele ele mfa nga on kau kala me fa ilonga le o me ia o fa ia no o le tangata e ona fa ilonga la o ia le na enga ke faia ia awala inga ia kangi ai le lei mar sa o fa ilonga la kau ala upule fai so ila fanau ma o te fai fo I so stangata e tuau li lungo mei o fast paper aua because ale atangia mai ai no sili lo le ona fa u mai fa fol fa I tual fa va le papa tu o lo fa ilonga e fa u kua ile fa u kua si male ye fa punga le fa ilonga ya ile ga fa lo so fi malo fa ftai ya ona o le tatemi vui. Ya ai to tasia sa ofisili lea ya ona mai al foi leo se manato le nei tulangi. Se mai se sau nuanga la ofionga. O le tonu ale taimi fa tino ai le fa misinonga foi leo le contempt of court. O a fe elena tolo mai. Male ngang fa alo. Fa te tu a su foi na. Eu vite wi alo ofisili mai o taiao. Sorry. O taiao leo le a fa peona fa wai le fa misinonga o le contempt of court. Ya le foi ele fa moe ya peona tala noi ni foi manisi o a foi o fai pule ia. E fe lo I umai taiao I te sei. Si fa longo ma. Ia. Ba ai. Ia ma mai tau. Ia masalo o tuai le se tato fe lo inga le vai so fo ya tonua. Alo na foi ava be afo na maua ia va fe sorta ia tu ina ia fresh ia le news ina ia vai ona pe afa pe tu sai mo lo final o meu breaking news foi ia ala ngona voi le ina ia va ve ona fe sorta ia ina la nga atu umi la nga ta sile vai ya sorta ia umi ala tu ewa atu tela no ia atu no la nga tatu o fa soa but o le fo yo le fa so atu ai tu langa o mai nga fa pena ya lai fresh ale ya tu le mai o se mata upu o taiao la ile tali pupula na o taiao le fa mo ya taiao ya le ai loi fo po la le umi ya le o fe
po lua kwa kaya ma ki wala we kala ku kaya yo ia nisi vaenga vui le ngang fa loalo ele i taia isa mafisili ia ia le fina ngalo la fionga aona longo puia li ia le pa io lo tatu tunu o fai ona fa tasimai le au nanga ile ni ia so le si u fonga le taia fo ai malanga fa loalo pa tu sai mo lo fina ngalo ia ina sa no ia ni vaenga ile i o ia le malosi o nei fo ia ona fa salalau ia ini fesile ono manino mai ini mata po efia fa ai lo mo le atunu malanga fa lo malo fa te tu su foina ia fa malo fa tai e manatu e tasia si vai liule e ona o asia sia tu iai ona e langona pea le leo rama e o ia upu le fionga le tua e langona pea le leo le nai le tu telefo ionisio tato supporters ia ona o le rolato fasea i le fainga malo maltulanga pe ona iai pe a fai ele fatinoina me ia na foina e iai lo lato fina ngal o le upomoni lava e se na langona mali se na langona ele ai se nganga fa pena o le fionga le tamaitai palemia mai se foi o le kapeneta ma le fionga ho le tei fono ona o le ainga o le fatutua ile tua sa mo tasi le fionga i lau le mali toa na paulo na ese senga o le taofi o le tote ona ele o sao fa i tu tonu i ele o sao fa i tonu i e faia le fa soale ma faia tonu ia awa foi ele fa pe o le amana ia la fa e fu te tau le fa soina le fa soina ole ele ngata o le atunu i samo nei e fa pe fo i le atunu sa fa pe ona tongi ma velo aso i le fa boe moe ele fa pela o le amana i eina ole tulanga lava le nae va ai ma le fa nono ia nisi fo i ona ngona fo sia o nisi o le atunu o upu e fai i le ngata i fale i le fa e ngatai a tautai ele ai ase tautai e alu e fai lona faiva na saula lea to e nofo a ia matau mafa ia lona faiva e unoa ma se fa manuyanga e fa feo na maua le fa manuyanga e maua le fa manuyanga ona o lou fa soa i le fa tali lea sa fa talia e fa pena fo i se taofi ma se langona o lau tau maa ua tongi e le o pongi sa le langi mai le o pongi sa le sila le fionga le tamaitai palemia lau tau maa ua tongi ma lau tau sao tele ona manatu lea au mai au lau tau sao ma lau tau faa e ngatai se i ave iai masasa iai le fa manuianga ma le sila a le fionga le tamaitai palemia o le pumonia au te matua te tonu mau amen ele ai a se mea ma se vaenga na mana o ai do tatu tunu o ila tau ia tunu i fafo ta sa mai le sosia o tu fa manuianga e fa la e au ai fia me ma le vaenga fa upu fai ele amana ia e amana ia uma ai se i fa mua me ave iai le fa mua o le masalo o te teltonu o le tofa lea i le tamaitai palemia ma le kapeneta e le fato a ofia le ia to se tolu ni masina e talu ni tula mai le fainga malo a ia awana i fai meita ses mari awa le nga a fai meita lo tangata o nai lole o tangata na nala na au mai na saue au mai na tupe e pride pai melana na ta o le pride e prai pai le tofa i le tamaitai palemia e prai pai le tofa i le ia li fai pule e mai se ole te fono ole ainga o le fatutua i le tua Samoa ai o te tonu a faina lafo sau sene na lafo sau maa velo sau aso o lau taulanga le namo Samoa
o lau taulanga le na mo Samoa fatali la ia se iosi pea e fia me mala auli male vaenga fa upu fai male fai ngā malo se io e osi taulanga ina ia au maini fa fie lelei au maini fa fie lelei ina ia mu ai lau tau taulanga mu ai taulanga ila tau na fa peona sa saa mai lo tau anga lelei ma lo tau anga lofa o manuia o tau ainga o tau sa saa fa oti ina ia tu lai ele o le mule na o le taulanga Samoa o ia tunu i fafu ele o le mule na o lo tau taulanga lela o tau sila ia o tu lai le fai ngā malo na o tau mo iai kau mai ai wa kali le kua ia ku kalsanga ala o te tau aua nei toi fa ale nga ina lo tau o singa taulanga atia mai la ia fia me male ka peneta mai se o le fai ngā malo pea na o fai atu e faku ia fia me e koko le faku o fia me lauto o singa taulanga ua ulai te ua ulai e le mamai a fia me e le mamai ala uni le mali koa e le mamai le ainga o le fatutua i le tua Samoa i Samoa nei ma lau fai ngā malo lauto o singa taulanga ala te talo whaawau lautu o singa taulanga e ala i te talo ma le ana pongi ina ia sanga wha manuia le tua i leisi fitu leo lo tatu talia a fai e sau ai tau ai noutou iloa lea e lea ie e mū le taulanga al tangata e ave ma le loto atoa ma le fatu atoa ia ole vaenga mulmuli le na e peona e tu mai le avanoa i se isi vaenga e leo ma fai ona ulua silisila mai i lo fatu ma lo uloto ua o manatu ai o le teimi le nei leanga ua o vaai ua o whaalongo i nisi ua whase a pea ma fai mai ia a fai o ngā e le koe e inge so kuskusi ngala e sau inunga e nisi o tuskusi ngala e sau inunga ai a fai e moni le alofa i fai ngā malo butula i mai nei ua mu ai lau tau taulanga i luma o le tua e ua leo koe fai o kuskusinga ngā lea ngai e mawhai ona fua mai ei le whake a leisi ku e mawhai na fua mai ei le whake a leisi tu o nā lea e wawela na pele olo wawela na pele olo ia o nau tūtoe whetangisi lo la lea tatou uma tatou toe tangifu lea o whainga tā e anga o le tala le tunu se o si o ta lima e toe pa ia isi o ta mata ia ai alofa mai le tua le nei aso ma le tatou maftanga le whaafongafonga o tatou tamabiti na matutua mai se o le au whainga aloenga tutofi e le tua i so se fata ma so se tō vine ia tau ina ia mū pēa i luma o le fata whai taulanga le tua lauto o si ngā taulanga wase whanono ngā manua wa Samoa ma lana whai ngā malo ai mai se o tatou tangata alo whangia e le tua ia le tō whai le tunu tupu mai e o le tunu ia whamana ina pēa mautu pupu ina e le tua lauto tō wha ai a le whautau tanga o lo pou ai a inga o lo tatou o tunu ai a i le saufa inga alo tatou o tunu ia na tu mangan anga nu mamal ya se e mai i lo lua sa se lua alo fangia le tua ia lau lua tofa lau lua fa utang alo fangia le tua ia sanga fa o aina ia lo lua fonga ma fa tamau ai ngai nei upu ai mai se o mafa fonga a wale tau tuina o le tunu e ala i le tau tua le o nanga ale si fonga tai fo ya ma ua se ola o le vai mai whaasale le anga ngume le lima ya e tau tua ai so se teimi e mo mi ai ya sa tatou so ta inga ya tu inatu ma le nganga whaalolo lava o lau tau onu masani o le kamalango vui se inga folava masina mua manu te leina le tatou maftanga ma le tau unga o le tatou maftanga le fiafi manuia fo i toi teimi o te toio
o lautou mafutaga ma le tatou tunuu faasoifoia. Saunoanga malie voi. Ua longo maua fo il whaafonga le tinu ul tanoa. Ia te nane fo o le nganga fia o no le tātou talitan nuanga fo i le ne yaso. Mātongo fie ia tūlanga e pe ona e whaasoa mai ma longo puia li inai le tātou tinu. Ia inai vaenga i te iti fo i sa fisiringia. Le fo i la ua manino fo i au whala i tu sai fo i o lau saunuanga ma le tanoa wha mawhanawhana. Ia ina i o tātou uso o tua whawhine o tina o tamā o lango ina le tātou vaenga whaupwhai. Ia ina i tūlanga whoi ua tau au ina motu sia ai ma manunu ai le to au ofi o lātou whinangalo o no le au malama lava. Ia ma le isi whoi tūlanga. Ia o le lava o le whatuatua. Le laua e tanoa whaamawhanawhana. Ia vi ia le tua ua maadi ai le saunuanga whaaftai atua i le nei vaenga foi o le tātou whelua inga tūlanga e peona e saunua iai mo le asoa tae au pe anga le pea le atua i loutou soifua e momoli iai i tau manga o whaasolonga o ngā luenga ua ia le anga i luma o le tātou whainga malo e tenane foi o tūlanga o whaamsinonga ia le whaafonga atu le whionga te whaatonu. Ia o ia lava e whaasoasoaina ma wheiloa i atu ia i tūlanga e pe ona ātangia mai ai ia vaenga mo le whaaleleia fo i o le tātou au nanga wāle tautuaina o lo tātou atunu o Samoa i so se vaenga e mawhai ai mo le atu le nganga whaaftai ia ona ua mawhai fo i ona toe mawale nei wheiloa inga ia e moni ai le saunuanga ia ona tuatuangia foi ona i ainga ia i le lua vai aso ma vai atu ia na misia i foi le tātou porkalame mlau fionga ia e whaaftai le tua o leo maua mai lao ia matoe matala mai avanoa le o tātou wheiloai lo whangia le tua lo soifuanga lue vui fo e atu pe e lo nanga le lei ia tūlanga foi e whaatama ainga inai lo soifua i la le tino ia o le mafau ia e te nane fo i la le nganga wa faiva matiute pe ona ia vala awina ai la ufionga ia e te ngalue ina ia mawha le leia a walo tātua tunu ia ni tua ta falu mani ngase i toe po ia ai la ufionga ia ma tūlanga uma ia ina ia mo pele fa e te tenga uso ta uso atu vane la fionga ia o lo tu mau pea le fa mai il tatu la langi e tena ne foi ia o nisi foi o ngase ia fai se malolonga ia o tūlanga fa pena ia e vavea ian po ia tatu ia e vea le tatu nau i tiu te fai ia ai ngalo ia i tātou le malosi e te taua o na wha maloloina ia mamaua ai pea le lang maluina o le tino la tau ia e wha wai tā leni ma whaiva ma tiu te pe o na au nai ia a mai pea le atua se lao i luma i le lumanai ia tātou te wheiloa iai a le nei aso ia mai aso e foina ma le no fō whasalaunga a si ufonga le tai a whau ia ma moni atoe alo whaanga o le sao whainga si ufonga le tai a whau mo lau whionga ia ma tiu te fo i o lo whianga iai le tupolo ina lau whionga ia ai alo whatele atu si ufonga le tai a whau ia i le tātou ainga le whatuatua le atua sa mo o tasi ia te nane foi o tātou tai le whionga le tamatai pāremia o le sui pāremia e te nane foi ia le nofo a kapeneta i main star ai ali matamai tai ia ma le lautelenga o lo tātou ainga ina ia ai whaapito au ngafa se alofaanga ia mo lau whionga ia i le nei aso tātou whailo i pea soifua ia alofa tele ma oivui soifua ia o leua lua se furu ma le 2 minute te ai nei le tūlai valu ia ua whamalulu atu o whai asi o wala i titi fo o le tātou temi whaturanga ina ma le tātou malo i le nei fo i aso ia ono ua maria le whaasoa fo i ma talanoanga fo i ma le whionga ia vui ia ele manatu
ia ona ole manatu lava ina ia manino malama ia ni toa fo'i o le o whapena ona matala le mai ai ia se malama ia i tūlanga fo'i o lo o lungana lo ai ia le tautonga o le tātua tunu umalana whainga malo i le nei vai tau le lau tūle mai ia le tātu temi ia walua sifuru mo le 3 minute te ainei le tūlai balu le taina atu le tātua pese lea ia e whawheiloa i mwhatalo whātu ia i le tote le lava o le atunu ua mawhai ona whaatasi mai ma mawhita mai au nanga le siuwhanga le tai whau i le nei fiafi ia i ana porkalame pe on whawawina mai ar pese lea ia no tau whawhanga lea ia tātou talafau mai lo tātou atunu whanga nea mai ia e le sui o le siuwhanga le tai whau o lo i sa moa le whianga ia le lua ame tani elu si mai whawhanga le tātou pese lea. Fatalo fato tamua mai Samoa le nei fo i tula. O le ngalulu e faatasi o le minista malana minista lango e faatino ngalu nga matofi watotofi mai iai e o lato i tu malo e ngalulu e ai. Leolo mo le mawina nei le fatu o atina e fai mo le tamau a inga o Samoa i Samoa la vaia. Pei ona faatatia e se ai le sultasi miliona tala e fai matupe faavai o le atina ino i tu malo e 5 sultasi le tunu. Ele ngata ina mo le mawina le tu la e masavali le minsta o faatu angam fai ngā faiva. Ai olo o tao tua tua i foi, malana minista lango e ngalue le whaatinonga o nā folanga. E pe on saunua le fionga le minista lango ia va ele pa ia awa iona va ele. O le mana onga mtanga alue ngali taimi nei, ia maua whaatasi lava i tū malo uma e 5 sultasi wha Manuianga.
Ai le o le whaia ua e umane ai lava le 5 tausaga ele i o atu manuia isi tu malo. O le ua kasi le kaimi ku a koa ia whainga malo fo. Lo keki lima o ku malo kai tasi uma. E lima su kasi tala le waku lei malo. Ia le kokele la whai whātoanga i kongongu mafia. E ngā lulue ma kia. Inga ia unga i koe whalangolango. E mai se o la hui wakele sao leo whai whakaanga. E koe pule i maile ka mawa ai no Samoa. O le ngāluenga whai whaatasi e peo na sao nova ele. O le vaai mamao le na alemta ngāluenga o iei nei. Ia launga tasia umai tu mālo i whaamanuianga. Na tele se afianga o whaatoanga i whaatama ianga sa vili malolosi mai sa sae. Lea na afia i Samoa i le poa na po. Mai le tau le iwa i le afiafi i le tasi i le vaveao. E malamane le tae au ua tau whaifola whai. O whaata mango fau e le imatua. O whaata ulu fau whaatoa amata o na a pulupulua. O le whaata a voka o amata o na whiololo. Ma lau o niu ma fatifati. O le whamtalanga mai le ofisa va ai tau. Sa longo mamao mai lava i le vai aso talua ilu tātua tunu. I winga lolo wā i o le tau. E a fiai Samoa. Pe o le afiafi o le aso sā. Ma le aso ngafua e pe o na moli mawina ana po. Leo o atu i le 5 kilomita i le itulale malolosi o Savili. O le vai mamao o atu i le afiafi. Wanga i mamao e se atu winga lolo wā i o le tau ma Samoa. E o atu ai i le afiafi ua toa ma susulu mana i le la. E o atu i le aso atai au, peitai. E wha awau lava o na wha ailo atu tala o le tau e pe. E whamalulu atu Samoa ona o le mo tu sia whafosei o tūlanga i o le uaunanga mai lo tātua tunu i Samoa. Ia e pe ona tau mawhai e momoli atu ia tala whai o mea lo tutupu i lo tātua tunu o awana o tō whita whafonga. Whamalulu atu aila ona o ia tūlanga le maarufia. Ia ai o lo tau whai le tātua insinia e i se tūlanga e toi whaalelei ai ia ona toi tau mawhai atu aile i se taimi o mua. Ai atonu o le nā ua longo maua mai le whaafonga anga ia tala fo ina to mua mai ai le tau mawhai mai sui fo i o le unanga o lo i Samoa. Ia i tūlanga e pe ona tau mawhai ai le whainga malo fau e whaatino ia tūlanga uma e pe ona o lātou tapena i ai ma aninga i lunga o lele whaafonga anga le atinu e ana i la lātou ana matau ia po le lātou manifesto. Le nā lai tā uai le ngā lue whaatasi o le whionga le minsta o whaatoanga ia ma lana minsta langolango ia i tusai o le vaenga. O le toe tau la langa ina mai i longa o le atina eina o le ele o lo tātua tunu o e ala i whaatoanga. Ia, atonu o le o toi pō se lilo. O le whai wa amata o na tau nu ane i Ausitaria ma New Zealand nisi whai o fua whai o whae eleanga mai lo tātua tunu. Ia, tonu fo se taimi le o toi mamao ia ona tau nu mai fo leo se container mai lo tātua tunu ia i le nei o unanga ia o tūlanga lava e pe ona tau mawhai ia e Suasua lo tātua tunu awa ia le whatinoina fo o le manifesto ia ma le ngalue ina fo e o tātua tangata o tua maota ma tua lawa e ala e le whatoina o le vau ia ma whaatoanga. Tūlanga lana ia pe ona iai le tau mawhainga fo ia le minsta o whaatoanga le sunga i la audi o le maletoa ia
ma lana minsta lango ya le ftelanga ya pa ya ua e pe o no to fa fonga yai a me se lava le tu loina pea e le atunu o le tai miliona le e pe ona ala langai le atunu o la tu la lau mai ai ni upu le le alo ia i se whaafafonga ma se whaalongo. E whaapea o le tau whaabalea, o le kuluku, o le pepelo, upu uma whapena e a tangi aia. Lea maenga e pe ona a mai e le whaatutua e le atusa mo o tase tusai o le latua na matau. A le me moni lava. O le ai manino ale pea no uta ua le teimi o mawai. O le manino ale e le whapea o se tupe a watu e tufa fo i le ai pule a erganga ia po le alanga skaili e whai ai. A o le isi vaenga o le whaupunga. E le whapea o ta ua o le atu lai mailona. E le o le miliona i tutonu o le tausanga. E le kaila a kora kausanga kanunga kula i mai ali. O lona winga, o le wa amata ona ta oto le tino i tupe, pe ona maua lau tau whaafonga mai il sau nuanga ale sui minsta. O le a whaasafua o mai tu malo e lima sumatasi. E le whaapito Manuia tasi na i tu malo na lango i le whaatuatua i le tuasa mo o tasi il palota le na mwai atune. E le ai e le o iese tau whaafa pena te mai te palimia ma le ai ngā kapeneta. Ai te nane whae o le vaenga whaatuatua i le tuasa mo o tasi o tula i mai le whaatautainga o le whainga malo. E le o le aua manino i le whaafonga lua se lau lima sfulu afe. E whaasoa e a matai. O le wa amata o na ngā ioi le whainga malo e amata i le tupele. Se iao o lava ina tino mai le miliona tā la atoa i tu tonu o le tausanga. Ko pera nga o le ala langa mai nge le tar pipi fa pel kal pepelo i le aise me ma fai ona tupu e pe o nga mangingo le i le kala ale fai pule nga le sa le taun fai pule lo songu me fa porkiko nga o mawai makai o nga kanga kai lenka kongu lenka ko kumalo le nala ia ua manino au fala ile tula fa sopolia o mal lima sumatas vaenga lana leona manino mai le tautalanga ale minsta lango pata se la malesi tala le mai lo tatu tunu ia o ni matangi fa ta una po ia ai le po mavai i lo tatu tunu le ta ua mai e angi le ta ule nana ia i se taimi wala lata i le lewa o le fiafi e le ta ua mai le tamai ta ia ame e malame ane le tai au ia ua le o le tūlanga le nā sa iei manatu ma te le na whaatama ia fuata fau o ulu o avoka ia o whai ua mafuri ia ua fati lau mea le matangi ma ua fola i le pala ia lau niu tūlanga e pe o na whafonga i na mai e leilua ia upo e masani elu tātua tunu mala whale nā tūra whapea o le nganga e silo na whaftai ele i mau mawina ai se soifua ia upo e tā tau talai ele na maliu e e fuafua ma whea ngai mai a upo ia mala e whapea e taunu oi upo momoea Manuia le fati e sau mala e tia ia kako whakalia po a foi langi kala li tar pipi o le ala lau mai va pe o le wa maka nga dia ni mai mala o no le ia ili ai a wa le fa vai ai pe lo tatu fa tua ia a tonu le o to tau fai mai tatu telefon pe fai tino mai
Ia a whai le ai ia tātou si tātou pese. Ia ona tātou anga i lea I fōfuanga whaai o le tātou. Ai olo o tau tua tua I foi. Malana minista lango e ngalue I le whaatinonga o nā folanga. E pe on saunu le fionga le minista lango ia va ele pa ia awa iona va ele. O le mana onga le mtanga aluenga li taimi nei. Ia maua whaatasi lava I tūmalo umai 5 sultasi wha Manuianga. Ai le o le whaia ua e umane ai lava le 5 tausanga ele I o atu Manuia isi tūmalo. O le ua kasi le taimi kua koa ia whainga malofo. Lo keki 5 tūmalo kai tasi uma. E 5 sultasi tala le waku lei malos. Ia le kokele la whaipatoanga I kongo umafio. E ngā lulue makia. Inga ia unga I koe whalangolango. E maise o la huevo ke le sao le whaipatoanga. Koe pule I maile ka mawa I no samo. O le ngaluenga whai whaatasi e pe ona sao nova ele. O le wa ai mamao le na alemta ngaluenga o iei nei. Ia launga tasia umai tūmalo I wha Manuianga. Na tele se afianga o whaatoanga I whaatama ianga sa vili malo losi mai sa sae. Lea na afiai sa moa le po na po. Mai le tau le iwa I le afiafi I le tasi I le waweao. E malamane le tae au o tau whai fola whai. O whaata mango fau ele I matua. O whaata ulu fau whaatoa a mata o na a pulupulua. O le whaata a voka o a mata o na whiololo. Ma lau o niu ma fatifati. O le whamtalanga mai le ofisa wa ai tau. Sa longo mamao mai lava I le vaya so talua ilu tātua tunu. I winga lolo wā I o le tau. E a fiai sa moa. Pe o le afiafi o le asosa. Ma le asonga fua e pe o na moli mawina ana po. Leo o atu I le 5 kilomita I le itulale malolosi o Savili. O le vai mamao o atu I le afiafi. Wanga I mamao e se atu winga lolo wao I o le tau ma Samoa. E o atu ai I le afiafi I watoa ma susulu mana I le la. E o atu I le aso atai au, peitai. E wha awau lava o na wha ailo atu tala o le tau e pe o na masani ai lunga o fisa wha asalalau. Mai tau masani fo I o wha, le fo uo o iailo tato I tulangi, mai o whautuanga masani I tā penanga e pe o le sefe o suavai, o moli wila, ato lava wha leo leo, o ato Suasua ni mua, tau mafa wha leo leo, mase leiti o, e iloa ai wha asalalau ngā tulanga o le tau manofuanga saunga le mu, mo taimi o whaalawelawe tutupu whaafuasei. O le mai ansa taluaina whaalauloa whaalawai tele mai ai le ofisa o whai ngā whaiva vai taimi o le palolo maaso e mai ai le maasinal nei o Kitopa ma Novema. O walo ia fo I le te tele o le palolo ia o Kitopa. Ta ina le tato palolo maasia. Ia I le 2.1, 2.7, 2.8. Ia o Kitopa. O aunga o le nā walo anga whaatustrusa I talitununga tuu whaasolo mai tua a. O isi nei sa o le palolo, o ti munga ma fōlinga lolo wao le tau. Peitai o tua pāta tua o winga lolo wao le tau, lea na moli mawina I le pōna pō. O le whaititi ai lea o selselenga o fua o whaatoanga e pei o ulu, avoka, mango, o whai, maisila au tau mafa, ua fuatai le nei fo I taimi, lea na malamane le taia ua to ulu ma mau. Ua ta ape tuai le langi atua e a live so ta inga tele vavele ave ai nei o le tō whaafale o mawa inga titi mai ata fua. Ma stasio matai o le atau wā mai le to finga whaipule o lona I tū malo a le ipata I tū pai lalo. O le isi le I tū malo e fitu o lo awa noa peo la tōna fua le pāle mene lona sulfitu a Samoa. Talu whaalawelawe I whai unga o le pālo ta tele, na whaalea o ngai nai e le whaamsinonga no fua e fitu e au fiai mal no fua a le ipata I tū pai lalo. Na manu malo mai ai le sui o le HRPP, ma whaalawelawea le whaipule lava le HRPP na whaia ina, le fionga e tafua malu e lue tafua, ma wha maoni ai tua inga whaasanga I le sui na malo, le fionga fiu ngalu e te wati. O le tautua whale o mawaenga I le aula kapia le manu Samoa ai mai se ina ua lawilo ai lana taita inga le siampini, a le manu Samoa taita o fitu I Wellington e luafe ma le fitu, ma le taimi mua umanu malo ele manu Samoa sulima le Wallabies Australia I le luafe sultasi. O le tula I mai ai o le afo I tamali e tau vai lalo le fua le whaatuatua I le atua Samoa utasi po le fas le malo pe a whai e Manuia o le ato e sui tūlanga atu le fionga tafua malu e lue tafua sa ia tau avea maile no fo le tu malo I no fo inga watua nai. O le taimi mo le palo tala I titi e tu malo e fitu o loma nei sa no le fionga le pale mia fia me na o mi mata afa o le mata whaio I le na a le fionga le fonga fetalai.
E whamasi na watu atu le suinga fau o kolisi whaafaife au I malua le kalesia whaapatonga Kirisiano Samoa le e whakasa e saunia ai mo lea enga o lea onga ia whepuali o tausanga fau. Ina ua maua mai le whai ungol suenga o aukuso e luas fuluono a lii o Manuia ai mai e kalesia mpulenga SS le e whakasa. O le isi lea la sanga o le aave ai ma o ea onga I le kolisi whaafaife au o le suenga o lufale peitai. E iei fo isi la asanga e au ona pasia a ole avea lava masui o kolisi. E au fia ile toe sa ililina le o le na talo sanga po o lana tautinonga. Pe o le soifua whaale nganga a mio ai o le soifua malolo ina maleloto. Mai tawina o lo o numero silia li ina su e mai mtanga luenga I fafo atu o Samoa. I New Zealand, Australia ma Amerika I to fulu. To aiva mai upolu nei ma le fitu mai Savai. Mai ole a onga mo le whātau sanga, ia vea ila tau mo whaifi au wha uina le ekalesia. O se mitamitanga I se ainga le manuia mai o sana tama whānawe a vea malupe whaalele, ai o le taimuanga o whaalo alonga nā fo I ainga. Wa watamua nā mai Samuel nei tula manuia tuenga o le nei aso. A tono o le nā ua, whaifoi o na whaatino atu le atuanga o le tautua aro whare waresi, o le si whanga le tae whau ia I le whai vaenga e pe o na motusia I le teimi o mawai tala whau e pe o na utou whanga mai ia le lua ame tāni elu o mea sa tutupu ia na tutupu ia ma o le a tutupu I lo tātu o tino o amata mai le lava I aso o le ne I aso tae ao e lua ma le lumanai ia e mea o le a whanga solo ia I fua whanga si o tātu o tino o ia e pe ia ona madi ai fo ia fetau whaua inga fo I o le lelei ma le leanga ia malia le ma tal noanga fo I mo le afionga le whaatonu ina ua mātau nuu mai le soe ta pena ia le maa au nanga I le neipo se le tātou porkalame ia wahalu al fo e atala noanga toi wha manatu mai e le afionga le whaatonu I se tasi foi o whaiwhale a itu o lo tātua tunu I ona pou ma vai. Ia, sia li le nā mai le fio anga o whangai, whaasale le anga I salawhai. Tangata lau I loa I le ngata o le anga malie, ma na whale a itu. Ia, o le taimi pese po le wha aluma lau I loa lea. E a makaanga, nga pe pese lau whai pese, ma fua le kaimi o skepu, ia e umare pese o la ai o so ama skepu a kuwa I le whesau o le makua fito ngi kanga ngai asiaki I o te wha manatu mai la e fianga fo le whatonu sunga ia tuila ia le whale itu wha asiaki me ia e whetau whawa ia ilu tātua tino ui ia e moni ia le whale itu asiaki o ka le ilua po le lei po le leanga ai mau pe le fatotua matangofia I o le melena tau lunga ai le feilo inga ma le fionga ia vui singa folava masina mua I le so o lana fautuanga I lo tātua tunu ai mise lama e o sa lango mai o loo lango pea I le whainga malo fau o le sia mea na o tia I lo loto I le saunuanga vui. E le mai le fionga le palimia, lautou lango. Le anga ana le ai lautou lango. E le se ei tūlanga tofia. E le ngata fo ila le tamai tai palimia. Ai o le laute lenga o le whawhaltuia le whatutua le ainga I le tuasa mo utas. E pei ona se ei mai ai I tūlanga tofi ua. E le whaingofia I lo la tofi ngalo. O le mafuanga foi le nā. E maa lia I a te au saunua ngā vui. O le a lava le maa losi o le mawhai la tau te mawhai ai. O na tali atu a wala u tūlangolango. O le whatuatua I le tua. Ma le mea tā ua ale nei e selo fia ai.
leanga o le tula fono lava na avea i lunga lautou langolango. E ala i le manu malo o e nautou langolango ina. Masalo ana le usita ia e le whatuatua i le atua sa mo utasi le tula fono. Se Manuia le pale mai. Leanga i lau fo i sa ili vai ma o ala na e finangalo i le atua. Ia o lalava soifua ma te tau i le tula fono. E tu sa po tula fono fa le lalo langi nei. A lo iai ma le lofa o le atua i tonu tula fono. Le anga so tula fono ai fai e iai lo na fe au taua. Te leo tula fono ia wa a matana toi tau mawhai i le whainga malo fau e li liu. O tula fono e le i fausia i se nganga wha maoni e le linga e le lei e le tele o tangata. Tula fono a na fausia i na ia le lei e ia na o le na ta ia ma whaia tula fono na. Mani e lango iai. Vaenga lai. E le mai il te mai tai pāle mia molona sui. E te nane fo e o le nofo a kapeneta. Ia li ima te mai tai. Ia ma le au te lenga o le pāle mene. I le whatuatua i le tua sa ma utasi. Ai iei lo manatu whapea. E te tau whaona e mita i lau lango. Ma uane i toi solo muli ai lau lango. A ia maa losi, ma ia iai seisi maila e whaatino e lau lango. E maa fua ona o manatu whapea, e te tau ona e mita o oe leisi tangata lango na fesoa soani i li finga i lunga o le suinga o le whainga maa loa Samoa. Ai o lau lango. Na mafu ai ona tula i mai le whainga maa loa Samoa, e amana ia ai le tu pao ti nāma te maitai, e a vea tofi whale mia mua, o le maa lo to tasi Samoa, seta maitai, e tula i mai le tofinga lea. Te taulau na e mita i lo lango. Ma ia e whapea i fola i lo loto, e le o se whaatonunga su e foin, a o le fautuanga ma le tima inga su e fui. Ma le si ufofonga o le taif. E aona e whapea nei lo o le a utu maupea ma o wha maoni pea i lau lango. E ala i le tatalo ma le anapongi. A mana o mia nisi tūlanga e pe o na iei le amatanga whaasanga i foi fai. Whaasanga e fai. A ole ma losi o lau lango. Ta talo male anapong. To tele ala u lango iei nei. Na o le lango ai fua o lau ngutu ma wha matalanga. Ia wana o le tua e sila fia le mana. Ta waona o tātou ma fau ma mana tu natu totoa. Ele isi savalinga lea la savalia nei ele. O le wha moenga a toa o utou o lo i Samoa. A wae misi lo masasi roi. Nei lo lama po le anesi. O le ae a la langa mai a tui la epa malana vaenga. O la tau ea vea le palota lea la oli mai nei. Na iau tangata pele i Samoa. Fai mai le saunuanga le tamai tai pale mia ai le i tū lai mai. Toi ti a tātou atuai. Le fo ilana saunua vui le so. Koi kiki a kako akuai. Moni le lei.
A wā mea o mai o tātou manatu i ai i le taimile nei. O mea o ma fo ia o tātou manino i le tātou whaalongo ia i le taimile nei. O mea o mai ana toe tūla i mai tūla epa marana vaenga. O i talo whai a Samoa. O le asau tō whaafonga i le Pandora Papers lewa. Lau manu ia mai nei. Whai mai le whaamadalanga o loo. Ma masa moe le a whaina i tūlanga. Talo sia. Talo sia. E moni ia vaenga. A eleni mea. Eleni tupe lelei. Melea. Ai li fa umaina lo taimi. Te talo ai le loto fa maua lalo. O tanto atunu o Samoa. A uole se tia il malua le teitai au ile askulimi le. E ia lo manatu. A tonu o nisi a inga sa whano la tu whanau ile misela. Lenga i pekesa ila solea. O le ale tala atu la e paina ua whai atu la o whai news. E se folo ma le lima ta maitia wa lena a matai o na mali liu. Whai mai le kalaku la e pa. A wiki e. E ma leu le tangata e whapena na sau no le tai o se atunu. E watu le no mera ua ova ma se folo ma le lima. Ai whai mai wiki e. Ai a tonu o isi tangata ia na wiki e kula e pa lenga i peke sa ilea solea. Fea o iai loi mata. Fea o iai le tangitui. A ua faa oa lava. Le loto ona le sua malie o le ice cream. Talo fai. Tina mata mai tai. Sau i tangata whai ngā luenga le malo. Le ua o le alu toto o le atunu. O le lumanai o e kalesia a inga no. Malo. Le ua tūla i mai ai. Le ele leo nei ko ngā porkiki whapen. Le alisi meo le aso. Samoai. Tangi ale po mati. Upua le tuno o la veama. Ulu tala o porkalame le ni au unanga. Fasa le vale atu. A sa afenga le tangata whai oa mo le atunu. Si tautua nā. Tautua nā lo pali a vea. Ai alo mamalu a vea ona ole ai. A tonua ole a suia o tō mawhau ona ole wa vatu le tupe e le o se miliona. Le wa vatu na o na iafe e amatai miliona i to tonu o le tausanga. E na u fatino. Pe i titi o le opo o le atunu, i titi o le ngamea. Le sua au ulea. E wha tupo e le tua pe a whai, o tu i titia. Au tautalia ma le loto wha tua le tua e wha maoni ai, e wha whetaia le fōwai, ale malo ua fōwai atu. E tau mawhai e wha atino ai ana wholofulanga i lau tau pa ia Samoa, e wavanea i lunga tamau a inga o le atua, o lo au fiufi. La ngona le loto wha mau lalo e wha whetai ai, le fōwai. Wha tasi e male nei, o le tupe e atea e aise le lei. E le se tupe wha amalia i nai le loto, e ma o nai le manava, e o nai le tino male mafofau ona fa valvare ai. A tupe atia e aise le lenga e Manuia. E le toe a aisi ai i whanau i fafo. Tautua nā ma tātou le palota o lo alo ni.
O oe ai koe kula I mai ai. O oe fo e male pelepe ai. Le whainga malo uine. Whai se tae au. Ma tātou te talo ina ia. Se e malie le sā o le taita inga le whainga malo. Se o tātou I loa fo I ma tilo tilo. Po lea le tino mai. O lea lofa o lea tua. Na tali ai a tātou talo sanga ma tātou talo. Ina ia suia le malo. A wale vave fuli lo tua. I se ata whaane nefu. A wale vave punitia lau sila sila. A ele I manino lelei. I se ata whaane nefu. Ono sa I pe tilo tilo ma sila sila iai. Se I matala ma matafi lelei le puao ma le whaane nefu o lo I luma o ufafonga o lo e sila silai. Ona tino mai lea o le mea o lo e fia wa ai iai ma e fia sila sila iai. Ile lumanai. Fautuanga na sa a fia Fai'oa. Ma le au nanga si ufonga le tae fau. Samoe. A wale wa me fuli lo tua I se wa ainga whaane nefu. Ia. Kau ia ina e Suasua le tua I o tō whinangalo. O mātona o le te talo ama. Tu ia tu le muli papanga I no fuanga ma maolo. O tātou lama lo tātou tunu I Samoa. Ia. O le a whātua tua atu ia te utou. Se le lenga o le unga o le tātou palota o le a whainei. Tātou le tātou pese lea. Taliu mai. Whai atu sa mātou tala e tu sai ma le neipo. Simatu. Loa
Ia, o lewa tūlai mai tātou taimi o 5 minute o te ai nei le tūlai, wa. Ia maua to ai tau nu foi tātou i le si ui o le tātou maafutanga ma le lana whanga i le nei po. Ia le tu ore na fua whasalonga. Ia ma tāpu nia foi da wunanga le si whanga le tai o whau mō loto pa isa mo le nei po. Ia le i titi le nganga whaafutai e mori pēr. Ia ona o loto maafutaina o le nei o wunanga. Ia ma ua vea foi ma o lautou taimi tāua, ia tātou te mafuta ai, ona ua utou amana ia sa mātou tua, whaafutai, ia, mo le toi le nganga whaafutai, mai lawa ia i lātou na whaatasi mai la mtanga se ia o mai le nei taimi whaafutai tele, ia, ma le pa ia o le atunuu, le ngatau i lātou umwhai o na mātou maua i lungo le Facebook Live, o le YouTube, ia, i tanane fo inisi o lo whaongai na mai apps, ia, o lo umwhai e o na whaafonga, mai mo mai le ni o unanga ia ai le asa se faiva ma se mau me le matu te faolo ma awai lo tu fa tupu ia e manga loai so matu o leu e tena ne fa o se upu fo i wale taunga malia i lo tu fa fonga mai fa la lo toi ma mo le toi vai malu i to finalo ia ona o ia fo i vaenga e pe ona mātou whaata malai, o le mātou talo, ia, matua whaitama utau, māngalo aiso mātou le ato toa, ia o le tua lava, te talo pe iai lo mātou vai, ia iana mea whainga ruenga, ia fōai mai, ia mātou te tau tua ina ai lo tō pa ia ma lo tō mamalu, o le neipo, ia, alo whangia le tua, taimi whaai o lo tō wafu, o dilingi a wā wheau ma ngā ruenga whai o lo whita iai lo tātua tunu Australia ma New Zealand o le o tū mau e pēr le malama o ngā ruenga mamana le tua ia aware tia le tua i tū la tau whai o tō whaiva a wāle nei aso ia te nane whai o le nei o tunu ia alo whangia le tua sa mua o lo a whium papa awai ia pe o le teime le lafo ai tino i tō whanga i whaise malolonga ia alo whangia le tua maua se whainga malolonga tō malie ma le while mū tāla soifua i le aso a taeao i lona alofa ia tātou vivi i pēr i le tua e lea unoa ma whaafo i pēr lona lava vi inga o le neipo ia auto auna masani ia le fionga de fatono le o tai le sol sunga le o ia tu le pasua faftai sua malau tu ona masani so foi no Setu Suasua e mate fato faso i fuat samboa ma ia Manuia le po so i foi
Toe fa mai le rai Ua na o a upu O te so manga